pimpinan mereka baik. Pakon aneuk muda nyoe bereh? Karena tuha peuet bereh. Tuha lapan bereh, keuchik bereh, sekde bereh, perangkat-perangkat gampông bereh, maka pemuda nyoe bereh. Meunyoe perangkat meuutak uyab, nyan teutap aneuk muda teutap meuutak uyab. Kalon lam saboh gampông aneuk muda hana bereh, nyan pasti perangkat gampông tan bereh. Lam gampông nyoe bereh aneuk muda, pakon? Karena aneuk perangkat gampông bereh. Hana sibuk ngon gaji teuh buleuen. Lagèe nyan hawa teuh. Ka, na deungoe mak? Sehingga mak, dengan berkat kudrah iradah Allah, pernah satu ketika, watèe Nabi Adam alaihissalam neuneuk meunikah ngon Siti Hawa. Ban neutreun dari mimbar Nabi Adam alaihissalam, tiba-tiba terlelap dalam kalangan para malaikat. Lam teungeut Nabi Adam alaihissalam neumeulumpoe keupada sidroe ureueng inong nyang cantik jelita, nyang leusung pipinya, terbelah dagunya, wajahnya lagèe uranus, keuiengnya lintek, kunue lagèe boh manok. Hai, kon meunan dara barô tanda nyang gèt. Meunyoe kunue cerah-cerah aneuk dara, kon nyan kon tanda hana bereh. Hai, meusti contoh. Paih jaga lam lumpoe Nabi Adam alaihissalam, geukalon ka na ureueng inong di sampéng nyang meulumpoe beuklam. Ban geukalon sidroe ureueng inong nyan teukeujot Nabi Adam, karena tari that-that. Langsong teugrak jaroe Nabi Adam geuneuk mat ureueng inong nyang lam lumpoe nyan. Keudroe neukheun lé Allah Taala, "Hei, stop, wahai Adam, jangan pegang sebelum kamu menyerahkan mahar kepadanya." Geutanyong lé Nabi Adam bak Allah Taala, "Wahai Allah, apa maharnya?" Neuseuôt lé Allah Taala, "Wahai Adam, sallu ala Nabi, bersalawat gata kepada Nabi lôn." Meuteukeujot teuh Nabi Adam. Kiban cara Allah Taala geuyue meuseulaweuet keu sidroe Nabi, sementara Nabi Muhammad nyan gohlom na, dan perjalanan antara Nabi Adam dengan Nabi Allah Muhammad itu berjauhan sangat. Jiôh that-that. Brat that-that, that-that jiôh. Keudroe neuseuôt lé Allah Taala, "Wahai Adam, itulah Rasul Allah, itulah Rasul lôn, itulah Habib lôn." Siapa ureueng inong lam lumpoe bunoe? Yaitu Siti Hawa. Maka geucok siribèe droe keucantikan bidadari nyang laén, geupeuduek bak Siti Hawa. Maka keucantikan Ibunda Hawa itu bagaikan 1000 cantik bidadari nyang laén. Maka nyang namanya zuriet Ibunda Hawa teutap tari-tari. Nyan contoh barang. Sampai kiamat donya, sampai kiamat donya, yang namanya aneuk Nabi Adam dan aneuk daripada Ibunda Hawa teutap tari. Nyan kalian kiban gleh-gleh. Nyan contoh barang. Maka beuruntung that geutanyoe. Di saat geutanyoe geubi pikiran lé Allah, geubi keusanggupan lé Allah untuk tasukseskan acara dakwah lagèe nyoe rupa. Coba bayangkan, hana mandum. Taufik dan hidayah Allah Taala model-model meunoe hana mandum. Di saat acara besar meunoe, na cit mimi ong saboh. Nyang bagian rayeuk gob, hanjeuet, langsung masalah. Trok bak tingkat nyan. Teutapi uroe nyoe lôn sangat bangga. Meunyoe taneuk dakwah, peue taneuk dakwah. Tiep ureueng gèt-gèt mandum. Peue taneuk dakwah. Peue taneuk dakwah cupo. Hai meuteumé meunoe. Droeneuh nyang inong-inong na beuet. Peue malam? Malam Jumat. Ya, aneuk miet na beuet. Peue malam? Malam Minggu. Nyang muda-muda na keunong narkoba. Na piep-piep ganja, piep sabu-sabu na. Weng-weng chip na. Ya inong-inong na meuagam. Hana. Ya agam-agam na meuinong. Hana masalah. Jadi hana kasus, peue taneuk dakwah. Semuanya baik. Yang muda-muda tidak terjebak dalam narkoba, tidak terjebak dalam perjudian. Mana goe awak-awak weng-weng chip lam gampông nyan, aneuk muda laén ijak keunoe. Aneuk muda inoe hana weng chip. Awak nyoe teweng jak gampông gob. Maka bereh. Maka lôn sangat beruntung, alhamdulillah, kepada Allah Taala. Ka, woe bak seut. Na deuh mak kasih sayang Allah kepada geutanyoe. Deuh kan? Na deuh peue hana? Deuh. Wa sallatil malaikatu liman kana lahu sababan li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para malaikat senantiasa bersalawat kepada ureuëng-ureuëng nyang gara-gara gobnyan jeuet keu sabab imeuseulaweuet gob. Uroe nyoe Teungku Muntazar geumeuseulaweuet inoe, peue sabab? Sabab aneuëk muda ipeugöt panggong. Andai kata aneuëk muda ilungkok panggong, Teungku Muntazar nampak lam kulam nyan payah meuseulaweuet. Pakon terjadi pembacaan ayat Al-Quran yang begitu merdu? Itulah calon-calon menantu idaman. Bék meulintèe, meuibeuet hanjeuet. Gadôh ngon kueh-kueh meuh. Meukawen hana, peutupat kan tu. Udeb lam meuh dara barô katan, nyan peue hawa keuh. Nyan contoh. Ha. Nyan beureukat geutanyoe mak, bunoe na tameukhanduri, na tapanggang keurlieng, na tatagun keurlieng. Memang keurlieng bangat that. Hana ubat, beutôi-beutôi mangat. Ilôn sampoe unoe dalam pajoh khanduri lôn kheun bak gurèe lôn Teungku Keuchik. Keuneuk tamah tiga teuk hana mangat, hai sabab ka dua goe. Pane mungken tatamah lhèe goe, man keudroe na lôn sah teuk telepon, neubungkôh beu. Teuk-teuk bak jalan. Ya, nyang keumayang Teungku Keuchik. Nyang biet-biet. Na ibunda Keuchik nyoe. Pat cit tengok droe. Nyan droeneuh na idhin untuk nak woe ju, neupasoe eungkôt-eungkôt lam plastik. Enteuk lak bak pion moto nyan. Watèe abang woe, enteuk abang cok. Kemudian, rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe limpahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seuôt mak, seuôt sallallahu alaihi wasallam. Karena ureuëng nyang paleng kriet nyan kan, watèe deungoe seulaweuet kepada Rasulullah, tapi jih hana meuseulaweuet. Kok kriet ureuëng nyan? Kon Pidie kriet. Ureuëng nyang deungoe seulaweuet hana meuseulaweuet. Itu jeuet peugah Pidie kriet. Nyoe ka rekod apa? Soe peugah Pidie kriet? Nyoe soe nyang peugah Pidie kriet ngon lôn urusan. Aneuk manyak gét geumadeueng hana gét geulahé. Kheun-kheun Pidie kriet, hana takalon acara meugah-meugah lagèe nyoe meunyoe kon Pidie. Laén pat cit tengok. Pat. Tajak teumpat dakwah-dakwah laén si mik peugah pengumuman BLT peuduek. Lheueh tadakwah gampông nyan lapan pat lanjut tadakwah pat laén. Nyoe lagèe nyoe beureh nyoe, thon beureh. Lagèe nyoe dakwah. Iron nyan thon ka beureh nyan, nyan ka paih teutelan dan na jép-jép kupi hana upu. Keu soal lôn peuék lé peutrön lé, nyan urusan lôn. Ya, meunan iron ka beureh nyan. Na deuh mak. Maka meuseulaweuet keu Rasulullah, hai glang, glang. Nyang takueh-kueh lé geutanyoe tapasang bak mata kawé keunan. Nyan tiep uroe Jumaat meuseulaweuet keu Rasulullah 40 goe. Maka droeneuh cupo-cupo, lakoe-lakoe droeneuh, ya kueh-kueh glang untuk keumawé. Nyan bang sigohlom neukueh neumeuseulaweuet ilèe. Bèk sampoe lheueh neukueh glang, glang hanjeuet meuseulaweuet, droeneuh pitan. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau. Rahmat dan sejahtera kepada tabi'in, kepada tabi'ut tabi'in. Rahmat dan keampunan kepada ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh rueng bumoe nyoe. Maka sangat pantas dan sewajar jih uroe nyoe geutanyoe tabangun keusadaran dan keinsafan dalam thon 2021, gering 2022. Alim ulama sidroe-droe, sidroe-droe neucok pulang lé Allah Taala. Baroe saban, trending berita, viral man seluruh dunia, Aceh khususnya, Abu Tu di Blang Blahdeh neuwoe bak Allah Taala. Siapa yang akan menjadi pengganti Abu Tu di Blang Blahdeh? Insya Allah, saya yakin, sehakul-hakul yakinnya, bahwa yang jadi pengganti Abu Tu di Blang Blahdeh adalah duriet-duriet geutanyoe uroe nyoe. Tidak mustahil itu. Maka droe nyang muda-muda adalah calon-calon Abu Kuta ke depan. Seumayang bèk tinggai-tinggai. Bèk sadeueb lam ulèe. Na deungoe? Makanya mak, sehingga tersebar saboh video, Abu Tu na pernah neumeudoa bak Allah Taala, bèk neurumpok kalon thon 2023. Ada apa dengan 2023? Wallahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. Tetapi uroe nyoe jeuet takalon dali bahwa dunia, Aceh khususnya, uroe nyoe teungoh meumasalah, teungoh goyang-gayeng. Alim ulama sidroe-droe neucok pulang lé Allah Taala. Nyang gét-gét akai neucok pulang lé Allah Taala. Nyang saleh-saleh neucok pulang lé Allah Taala. Nyang kaya-kaya, dermawan neucok pulang lé Allah Taala. Sehingga tinggai inoe lam donya nyoe adalah generasi-generasi yang hancur dengan narkoba, hancur dengan perjudian, hancur dengan pergaulan bebas alias seks. Itulah gambaran generasi uroe nyoe Aceh. Soe keuneuk peuseulamat generasi muda yang terjebak dalam narkoba? Soe ék peuseulamat generasi muda-mudi yang terjebak dalam minuman keras, yang terjebak dalam pergaulan bebas? Oh, tapeugah, nyan kon tugaih awak Kapolri, kon tugaih Kapolda, mai droe peutugaih maneuek-maneuek tok. Geutanyoe ayah bék jeuet keu ayah nyang gagal. Nyan na lam kawan na, watée takheun ayah gagal beungéh geuh. Oh, Teungku, bék neujak peugah lôn gagal. Awak nyoe lapan di rumoh. Meunyoe ukuran nyan sukses seorang ayah, awak nyoe idéh lam uteuen, musém-musém ujeuen meunoe, nyan sigoe Aceh 12. Tetapi man 12 hana jeuet keu ureuëng, kan? Pakon hana teuôt. Maka deuh takalon uroe nyoe deungon pandangan mata geutanyoe, hai aduen meutuwah. Di ulée lé Banda Aceh, ulée lé Banda Aceh, barô dalam minggu baroesa, mudi, inong-inong nyang teungoh ijak kuliah, nyang teungoh ijak sikula SMA, pesta miras, ireumpok lé Satpol PP ngon WH, teungoh imat botol minuman keras. Minggu sigohlom nyan, lheueh nyan ireumpok lom para lonte-lonte, aneuëk ureuëng Aceh, dari Aceh, ma Islam, yah Islam, jih Islam, buet peubloe-peubloe pukoe kubeue keu ureuëng. Ai makna pukoe kubeue nyan meunyoe bak kamoe idéh ruti. Ruti nyang teut-teut na, nyang na iboh coklat di dalam kan na. Nyan meunyoe bak kamoe bahasa idéh pukoe kubeue ikheun. Meuáh meunyoe gata inoe Pidie. Memang nyan bahasa kamoe idéh. Hana pat kakheun, ma puta sit takheun. Farji kerbau. Hana mungkin. Daerah Takengon, seorang adék ikoh takue ai, kemudian icok kakak ai diperkosa. Kakak ai, mereka sedarah, satu ayah, satu ibu. Daerah timur, seorang anak ipoh ma ai, ipoh yah ai, ikoh takue yah ai. Itu hal biasa, lumrah terjadi. Aceh khususnya hana pernah tabaca lé geutanyoe, apakah pada media cetak, media online, atau berita-berita yang lain, sidroe adék berzina ngon kakak, gohlom pernah. Sidroe abang berzina ngon adék, belum pernah. Tetapi dalam thon 2021, gering 2022, sidroe adék berzina ngon kakak, padahal mereka sedarah. Andai kata tapeugah pertanyaan, pakon meuzina ngon kakak, padahai nyan kakak kandong. Jih saboh mak, saboh yah hai. Maka neujaweueb lé Rasulullah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap darah, daging, tulang belulang yang diproses daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Peue alasan geupeuhareuem harta hareuem lé Allah Taala? Punya sebab. Yang pertama, hifdzul mal, untuk menjaga harta. Yang kedua, untuk melestarikan nasab, untuk menjaga kelestarian nasab. Tuboh nyang mengkonsumsi harta hareuem, lambat laun perjalanan waktu, nyan watée bersentuhan ngon adoe teuh ibeudôh syahwat. Watée ka ibeudôh syahwat, timbul nafsu. Watée timbul nafsu, terjadilah perzinaan. Di saat sidroe adék berzina ngon kakak, sidroe abang berzina dengan adék, jangan heran. Survei tuboh jih, sumber makanan, minuman, harta halal atau haram. Simple masalah. Karena uroe nyoe harta hareuem nyan geuntayangan that. Geuntayangan that harta hareuem nyan uroe nyoe, termasuk riba, judi, korupsi. Pajoh-pajoh angén. Na pajoh, kiban pajoh angén nyan? Hana noh. Na pajoh-pajoh angén, awak nyoe cok keurôi. Hah? Na pajoh-pajoh angén. Angén nyan mak 000. Itu biet lapan sikureueng. Meunyoe tapeubulat 90. Keudroe lapan sikureueng nyan hana tapeubulat. Lapan sikureueng nyan koh, nyan ikheun pajoh angén. Pajoh angén nyan riba, hareuem. Bèk tinggi-tinggi. Nyoe bungéh-bungéh keu geudeh. Man soe tipeugah meunyoe keu engkée malam nyoe. Hai nyan contoh kupeugah. Biasa jih geutanyoe meunyoe bloe-bloe sarang walet. Ya, geutanyoe toke sarang walet keunan. Nyan biasa pajoh angén nyan, biasa. Ya, angén nyan hana itong nyan. Padahai angén nyan na péng 200 ribèe tagoe. Na pajoh-pajoh angén inoe gampông nyan? Hana, ah. Inoe gleh-gleh, ya. Ha, makanya, maka uroe nyoe mak takalon teuk harta hareuem nyan. Aci kalon sigoe harta hareuem nyan, dimna harta hareuem nyan. Bandar narkoba, pengedar sabu-sabu, dimna harta hareuem. Soe keuneuk peuseulamat uroe nyoe? Péng riba, ijak saleuh-saleuh dari gampông, dari kota-kota. Biasa jih ék Honda Revo, warna hijau, keunong helm, keunong tas sampéng. Cok péng peutang keu ureueng gasien 1 juta, bayeue 1 juta 2, 1 juta 3. Siapa yang bertanggung jawab? Cupo-cupo nyang na meuh lam gampông, peutang keu ureueng gasien, peutang simayam, bayeue simayam 300. Siapa yang bertanggung jawab? Bèk lé tapeugah generasi mudi, generasi muda. Maka lakèe meu'ah cakap, pakon lôn tuan han trok bak teumpat dakwah jeuem poh 5 atau 5.30, teutap meugreb. Kareuna le that takalon reuet mareuet bak jalan nyan, nyang han ék takalon luwat teumutah teumeulook-look. Pernah saboh kutika lôn kujak dakwah keudeh u Blang Pidie. Kukalon generasi muda-mudi deungon pasangan di ék i ateueh saboh Honda. Si agam nyan teungoh iba Honda, jaroe uneuen bak sintang, jaroe wiet lam thong. I sinong i likot jaroe siblah i ateueh bahô, siblah teuk lam thong agam. Watèe isuet jaroe, meumieu-mieu jaroe. Nyoe gohlom dakwah, baru mukadimah. Karena lahé Nabi rab-rab suboh. Jadi sejarah dan peristiwa Rasulullah akan kita kisahkan untuk rab-rab suboh. Maka untông na alim ulama, mak. Untông na alim ulama, ayah. Beudôh, mak, beudôh, ayah. Jak lakèe peutuwah bak alim ulama. Leubeh-leubeh geutanyoe daerah Geumpang. Inoe na seorang guru nyang dithèe kealimannya. Gurunya para alim ulama yang lain, seperti Ayah Sop di Jeunieb, Abi Nas, Abi Ya. Siapa beliau? Yaitu Abu Ilyas di Geumpang. Untông na beliau cok peutuwah-peutuwah udeb, lakèe naseuhat bak Abu Geumpang. "Wahai Abu, neubi peutuwah udeb keu lôn, supaya udeb lôn beuteurarah. Wahai Abu, neubi naseuhat-naseuhat motivasi keu lôn, supaya udeb lôn seulamat." Begitu juga dengan abu-abu yang lain. Pidie, Pidie, khususnya Pidie, mencetak sejarah bahwa banyak alim ulama yang alim. Andai kata geutanyoe na tajak jak u Malaysia, misal jih, tajak meu'en. Tajak keudeh u Malaka, nyang geutanyoe akan berhadapan dengan sebuah situs seorang alim ulama, pejuang Islam nyang na di Selat Malaka, Malaysia, yaitu orang Pidie. Tatreun u Yan Keudah, geutanyoe akan tabaca situs-situs sejarah ulama-ulama besar yang ada di Yan Keudah, juga orang Pidie. 30 thon geupeucrok penjajah Belanda, ulama yang mana mayoritasnya ulama Pidie. Ureueng-ureueng kaya besar, Dubai, Turki, ureueng pane? Ureueng Pidie. Uroe nyoe mangat dan mudah dan gampang ureueng dihardik Pidie. Ipeuteubiet bahasa-bahasa yang kotor, bahasa-bahasa yang tidak layak, keudroe lheueh kheun lakèe meu'ah. Bangai budok culok, nyang ka kheun keupeue keu gob, nyang ka lakèe meu'ah keupeue. Uroe nyoe peue taneuk peugah, sidroe aneuk dara pasangan Diberangkat dari Beurnuon, iék keunoe u Geumpang, atau keudeh u Tangse, ék mungken iduek honda meukleh dua. Meukleh. Kosong bak teungoh. Hana mungken. Mungken cupo. Mungken bagi geutanyoe nyang ka lheueh meukawen. Meunyoe geutanyoe ka lheueh meukawen pane. Coba bayangkan, akan jadi apa bangsa geutanyoe ke depan? Oh, tapeugah persoalan narkoba nyan persoalan polisi, persoalan narkoba nyan persoalan Polri. Hai, hai berantas awaknyan narkoba sabe keudroe-droe. Awaknyan na peurumoh, awaknyan na aneuk, nyang peureulée peuseulamat cit lagée peuseulamat generasi. Di saat geutanyoe ikut andil, berpartisipasi, bersama aktif menyelamat generasi muda, generasi mudi yang merupakan harapan agama dan bangsa ke depan. Geutanyoe harus ikut andil, berpartisipasi untuk menyelamatkan mereka. Meuhan phak luya. Maka droe nyang muda-muda nyan, Rasulullah na geupeuduek harapan bak awak droe. Ad-dinu biyadil fata. Agama nyoe bak droe nyang muda-muda. Bak droe keuh. Kiban agama Islam 10 thon, 20 thon ke depan. Maka lihatlah bagaimana generasi muda hari ini. Jika generasi muda ka terjebak dalam narkoba, kiban cara menjadi pemimpin umat ke depan sementara mereka ka abéh mabök? Kiban tajok nanggroe bak ureuëng ka abéh mabök? Jeuet tajok nanggroe, nyoe pat nanggroe Aceh nyoe kujok keu kah, awak lôn ka tuha-tuha ka maté. Hai, ipeubloe. Jak bloe chip. Ipeubloe. Maka harus ikut andil berpartisipasi. Rasulullah neupeugah, "Kullukum ra'in," setiap kamu adalah pimpinan. Seorang suami pimpinan terhadap istri, suami istri pimpinan terhadap anak dan keluarganya. Sidroe aneuk nyang tabiarkan tumbuh tanpa ilmu agama, nyan taubah jih persis lagée bak drien bak traih rumoh. Watée rubah, rubah ateueh rumoh, watée muboh, rhot ateueh rumoh. Meunanlah gambaran aneuk nyang hana ilmu agama, tanpa didasari oleh fardhu ain yang berkaitan dengan fiqah, tauhid dan tasawuf yang lainnya. Droe nyang muda-muda, nyang teungoh ka berjuang mita rezeki, silahkan. Hana geutam mita rezeki. "Faja'alna nahara ma'asya." Allah jadikan hari sebagai tempat untuk mencari kehidupan. Hai adoe meutuwah, ka wajar, ka saat jih geutanyoe tamita rezeki. Pakon? Mak teuh ka sakét. Ayah teuh hana lé. Adoe teuh teungoh ijak sikula. Aduen teuh lam beuet. Beudôh droe nyang muda-muda, mita rezeki. Tapi syarat jih lhée boh. Pertama, bék mita-mita nyang hareuem. Nyang keudua, bék tinggai-tinggai seumbahyang. Nyang keulhée, seunantiasa meucari ilmu agama. Di saat lhée boh nyoe sempurna kajaga, insya Allah kaya keu bagaih, gasien treb. Nyoe nyang ka-ka kon treb gasien. Hai mana treb gasien, sabe-sabe lam gasien. Wajar, pakon? Karena syarat gasien seb. Teutateueng pakon gasien, karena syarat gasien seb. Beu-o na, seumbahyang hana, jak beuet tan. Puta kiban lawét nyoe? Hana cara sagai, hék that tamita rezeki Aceh lawét nyoe. Tanoh blang ka meubrewok ateueh blang. Glé ka meuteun. Beungoh bak keudè kupi, cot uroe bak keudè kupi, seupôt bak keudè kupi, 24 jeuem bak keudè kupi. Keudroe kheun sikrek, hék that tamita rezeki seulama Bapak Jokowi presiden. Ka salah. Hai, beu-o droe keuh. Sidroe keuh meunyoe jeuet pinah KK u gampông nyoe, u gampông nyoe takue adu. Péng BLT lancar, péng PKH bèrèh, prakerja pih bèrèh. Na dang-dang peutoh bak keudè gob inoe, mak? Na dang-dang peutoh bak keudè gob urôh péng prakerja hana? Na idéh gampông lôn saboh keudè lapan droe ureueng cok péng prakerja. Maka hai aduen meutuwah, agama nyoe bak awak droe keuh. Droe keuh nyang muda-muda, jaga adék-adék droe keuh. Droe geutanyoe memang ka reuloh tanyoe. Geutanyoe ka rusak. Hai tahu makna rusak? Jameun hana teunumpok jak beuet, ka sibok tamita rezeki. Wajar tamita rezeki. Uroe nyoe pun geutanyoe meunyoe hana péng udeb hina. Bulan, tanggal, tahun, keterangan debit kredit, halaman saldo. Hai, nyang geubaca mandum. Gurée, kamoe panitia reuncana jak mita sumbangan bak jamaah. Neutulông gurée bri thée bacut. Niet mak, beutrok pahala keu ureuëng syiek, beujeuet keu amal jariah. Ya, niet seudeukah. Nyang na gleueng, tiek gleueng, nyang na subang, tiek subang-subang. Bék niet kubah-kubah, maté droeneuh ipusok bak peurumoh laén lé lakoe neuh. Tiek lam kotak amal ju keudeh mandum. Bék that. Hai? Oi. Bék le-le that neukubah. Singoh watée meukawen laén, hana payah that mita jeulamé. Peuhabéh ju inoe kon. Tiek ju lam kotak amal. Beutrét-trét neutheun teungku beuh. Nyang hana jok beutrét neutheun nak malée geuh. Ka, nyan jaroe lam kotak amal. Nyan bék reuga-reuga 4 ribée, cok péng balek 5 ribée. Beujeulaih-jeulaih tiek. Nyang meunan ju meugantung. Bék reuga 4 ribée tiek keudeh lam kotak amal, teuh neutimu jaroe ka 5 ribée péng balek. Ka. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Maka woe bak konsep awal. Ad-dinu biyadil fata, agama nyoe bak droe nyang muda-muda. Wahai nyang muda-muda, peuseulamat adoe-adoe gata. Sudah saat jih, awak droe nyang peugét aturan lam gampông. Nyang cok eksekusi adalah para tokoh-tokoh, para koramil, para kapolsek, dan pihak-pihak abdi negara yang lain. Peuseulamat generasi awak droe keuh. Jeuem poh 9, jangan biarkan adék geutanyoe, adoe geutanyoe, udeb bak keudè kupi, kon dalam majelis taklim, kon dalam pendidikan. Batasi waktu kepada mereka. Dari ubeut tajaga. Insya Allah, watée ka rayeuk ka mudah dan gampang. Pakon? Karena mandum-mandum geutanyoe nyoe adalah pemimpin. Geutanyoe pimpinan. Geutanyoe pimpinan. Ya, sidroe ayah gagal menjadi penghuni neraka, menjadi penduduk syurga. Seubalik jih, gagal menjadi penduduk syurga, menjadi penghuni neraka, nyan disebabkan oleh peurumoh dan aneuëk-aneuëk geutanyoe ayah banmandum. Maka sangat pantas geutanyoe insafi, geutanyoe sadari bahwa Ah, kudani neucok seudeukah lah nanti. Kon tu bèk tanyoe ikheun beu tu. Teungku nyang geuyue-yue tok droe geutan. Kacok, katik 150 sapo dua tu. 100 katik. Na, na, na péng. Ha, tiek 100. Tadi mah. Memang beutôi 50, beres. Nyan kalon kamoe. Na, na yo, yo. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Kemudian, rahmat dan keampunan kepada para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, kepada Abu Walid Abati, kepada gurée-gurée lôn nyang na di teumpat nyoe dan gurée-gurée lôn nyang na di sekitar nyoe. Yang saya muliakan kepada Imum Syik Kemasjidan Babussalam yang geutanyoe cintai nyoe, yang saya muliakan kepada Teungku Imum, yang saya hormati Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, dan seluruh perangkat-perangkat dalam gampông nyoe. Yang saya muliakan, yang saya hormati Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Bapak Babin, dan seluruh muspika yang lain, dan orang-orang yang telah disebut sebelum ini. Kemudian yang saya muliakan kepada Ketua Pemuda, kepada seluruh pemuda, kepada seluruh pemudi, kepada kaum ayah, kaum mak, aduen-aduen, kakak-kakak, nyang janda, nyang tuha, mandum sekalian. Tameulakée bak Allah Taala, lôn malam nyoe tidak berbicara panjang lebar, hanya ingin menyampaikan sepatah dua patah kata, baik dari Al-Quran, daripada hadis, asar para sahabat, dan riwayah-riwayah para alim ulama. Lôn mak sangat tertarik dengan satu ayat yang neukheun lé Allah Taala di dalam Al-Quran kepada Luqmanul Hakim pernah neuwasiet kepada aneuk, "Ya bunayya, wahai aneuk lôn, wa wassainal insanu biwalidaihi hamalat ummu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkurli wa liwalidaika wa ilayyal masir." Hai aneuk lôn, lôn wasiet bak gata, untuk senantiasa gata berbuat baik kepada ureuëng syiek gata. Ureuëng syiek geutanyoe na dua, mak. Nyang peurtama mertua, dan nyang keudua ureuëng syiek nyang peulahé geutanyoe. Mertua dan ureuëng syiek nyang peulahé geutanyoe, martabat dua droe ureuëng syiek nyoe adalah sawa, sama. Sebagaimana geutanyoe wajéb khidmah keupada ureuëng syiek droe, meunan wajéb khidmah keupada mertua geutanyoe. Kiban geutanyoe sayang keupada ureuëng syiek droe, meunan lé geutanyoe wajéb sayang keupada mertua geutanyoe. Di sampéng dua droe ureuëng syiek nyan, ada ureuëng syiek satu laén, yaitu mak ridha geutanyoe, yaitu ibu susu geutanyoe, nyan juga ureuëng syiek geutanyoe, nyan ibu susu. Man lôn teungku na kupiep susu gob na kira mak ridha? Hana kira nyan. Hana kira nyan. Karena mak ridha nyan aneuk miet nyang gohlom balek, nyang gohlom mukallaf. Meuseu geutanyoe ka muda-muda, na piep nen, na kira ridha? Hana. Hana, hana kira ridha nyan. Hai tanyoe meuseu ka tuha teuh. Sidroe ayah minum susu, na kira ridha? Hai na kira ridha? Hana kan? Bék na pike enteuk keu lakoe nyang ka ridha nyang sabab droeneuh neujieb susu lôn. Hana. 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 Andai kata iklik yah aneuk miet, iklik aneuk miet, soe nyang tadahulukan? Ha, maka jih na cupo na bangga tu. Ilong tak daya kiban peugah, ilong peugah pih cupo. Pokok jih seunang até tu keu lé ureuëng droe nyang inong-inong tu. Tantang na Sayyidatuna Aisyah di bak mata aku. Seunang até tu lupi mudrop-drop lam dada tu. Nyoe kapan-kapan lôn woe keudeh singoh lôn jak lom keunoe. Seunang até tanyoe. Tanyoe meunyoe seunang até kan bèrèh. Memang beutôi lagèe geupeugah lé ureuëng tuha jameun. Pidie nyan memang bèrèh-bèrèh lé pakon. Pakon lé ék bèrèh-bèrèh that pidie. Ipeugah inoe meunyoe tameukawen geubri rumoh, ha. Na cok pulang. Droe keu muda-muda kan meukawen hana payah pike ho laén. Nyan pat dah. Nyan mak juang aneuk dara neuh cok ju keudeh bék hék tajiôh-jiôh that tatintat. Jeulamé sisi mayang peulewat ju keudeh. Eunteuk leu-leu nyan tamita laén keudroe teuh. Bék jeulamé wa-wa ploh mayang ibeuet tan jeuet. Ibeuet hana jeuet, ijak sikula hana tamat. Buet gadôh jak keunoe jak keudeh. Keunoe ka bukah bak jak. Jeulamé wa ploh mayang. Teuda buka idang malam phon soh barang. Tak tro-tro. Nyoe kucuti keu meunyoe meunan akai. Sabab hék that kupeugah até neuh. Cukôp hék teuka bak tapeuseulamat generasi nyang dara-dara uroe nyoe, Pak. Meu'ah cakap, Pak, lôn peugah. Nyang ngon media TikTok uroe nyoe abéh phak aneuk dara duek. Ngon media TikTok jak-jak ka meunoe hai. Boh. Hai. Hai. Peue alasan tanyoe rueng tanyoe tak peudeuh bak gob? Peue alasan lubô tanyoe tak peudeuh bak gob? Peue alasan? Kadang poto ka meunoe. Hana malée. Tapi nyan ka aneuk dara gampông nyoe. Aneuk dara gampông gob. Meunyoe aneuk dara gampông nyoe, soe peugah hana bèrèh tampai. Aneuk muda gampông nyoe si bèrèh-bèrèh that nyan kan. Ka meuri muka glow-glow up banget. Nyoe, nyan bak media lôn peugah ayah. Nyan bak media lôn peugah. Meunyoe na dipakai TikTok, jeuem poh 12 malam akan hadir sultan-sultan. Ureuëng-ureuëng nyang na péng, nyang di top up gift, kemudian ditiek kepada inong-inong nyang buka-buka aurat. Ibuka room DJ, iék aneuk Aceh keunan jilbab tai pakai, dada ideuh, bajée keutat, luweue keutat, igoyang-goyang bak room DJ. Aneuk ureuëng Aceh. Na nyang model lom laén, luweue dalam, i luwa daster ithok. I gob luweue dalam, i dalam daster. I sinong bangai nyan bak TikTok, luweue dalam, i luwa daster ithok. I luweue dalam ka kundo warna ijo. Sang-sang kacamata Batman. Hana kiban roh kupeugah. Hana malée lé, nah, neudong peugah, hana malée lé. Awak teumeunak bak TikTok nyan luar biasa, nyang umbar-umbar aurat luar biasa. Bék bangga neuh, na aneuk lôn artis TikTok. Ampai pucok nyoe tinggai teuh. Oh, tapeuseleb-seleb droe teuh. Ka lôn seleb, asai ka uroe nyang ka keunong tah tejek nyang saboh. Ka keunong kacamata itam. Nyang inan pih han ék tali ya. Na BO geubi kaya lé Allah Taala, barô BO geubi kaya keu lakoe teuh ka keunong kacamata itam. Ka keunong tah tejek. Jak-jak ka laén ka bunoe. Hai, hai takalon dek hai. Hai takalon. Nyan duek-duek bak keudè kupi ka meunoe hai. Hai tali. Hana malée. Aci peutinyoe si aci po. Watée dara-dara droeneuh. Hai, dara-dara droe jameun na duek-duek bak keudè kupi. Kumpul kebok. Neuteu'oh mak kumpul kebok nyan? Inoe na blang. Na neukalon kubeue meusapat. Na neukalon-kalon kubeue meusapat lam blang. Ma kubeue iéh ateueh aneuk kubeue. Aneuk kubeue iéh ateueh yah kubeue. Yah kubeue geuék ateueh cucoe kubeue. Nyang keu nyan makna kumpul kebok. Bapak-bapak ék ateueh aneuk dara, aneuk dara ék ateueh, itu namanya kumpul kebok. Hale, hana udong peugah, hom lah, hana teuseurah. Ikei hana tinggai ku Aceh sabab, ijiniek tinggai ku. Kacok nanggroe-nanggroe ku deh kawak kah. Hai u kalon lé keh, ka mubreueng-breueng mata, ka meuluok-luok, mutah ku meuluok-luok. Hai kuliah, luwat ku. Ikei keuneuk peusultan droe bak TikTok hana pai. Ngon top up hana, meukeubunga mawar han seb. Nyang mak hai, ya, nyang muda-muda nyan sultan an. Ureueng-ureueng na péng nyan bak TikTok an. Nyang muda-muda reutak awak nyan. Asai ka uroe jak bak supermart, Alfamart, supermarket top up. Cok péng tiek keu koin. Sawer janda-janda nyang teungoh-teungoh live. Nyang keumeunan buet. Hai kakak hai, hai adik hai. Patéh dek abang peugah. Adek ureueng tari, adek ureueng lagak-lagak, pipinya leusung, dagunya terbelah. Sikureueng buleuen lam pruet ma tu. 2 thon susu nyang jatah yah keuh ka kapiep keu kah. Nak rayeuk keuh, nak sehat keuh, nak carông keuh, nak tari keuh. Bék watée ka rayeuk kajak boh-boh droe keuh. Kulét pruet mak geutanyoe hai aneuk meutuwah hai, kundo, kundo. Payah geucok ulée kunyét geupéh, geuboh bak pruet ma teuh nak gadôh pruet nyan, supaya bék gadôh rasa galak yah teuh keupada pruet ma teuh. Bék geumita pruet laén. Bah geupeujuang keu kah aneuk meutuwah hai. Uroe malam lam blang, malam geujak peuék ié, uroe geuceumatok, geuceumaca. Nyang paleuet jaroe ka lagée tapak patu polisi ka kasa. Kamoe boh alée, kamoe boh alée, kamoe boh alée ka lagée tapak patu. Watée geugeusuek peurumoh, putai keu lé peurumoh bék neupoh ku hai. Putai teuh lé lakoe, "Hai dek, hana kupoh, nyan teungoh kugeusuek." Ma pakon meulagée nyan geusuek? Pakon meunan jaroe ayah geutanyoe bak geumat parang, bak geujak ceumeucah, bak geumat cangkôi geuceumatok, geuceumacah. Keu soe aneuk meutuwah péng nyan? Keu geutanyoe nyang teungoh tajak kuliah. Keu geutanyoe nyang teungoh tajak beuet. Kawoe kuliah, na toh kajak u blang kajak bantu ma keuh? Na toh kajak u blang kajak bantu yah keuh? Gadoh ka oplok-oplok foto bak media, "Terima kasih abang. Engkaulah kekasihku. Engkau telah menemani adik dari nol." Peue nol? Hai peue nol, lepak yah keu lam blang, ma keu lam blang. Nyang jok jajan mak geutanyoe, nyang jok jajan ayah geutanyoe. Nyang kirém beulanja ayah geutanyoe. Nyang jok péng kos, sewa kos ayah geutanyoe. Nyang bayeue SPP kuliah ayah geutanyoe. Giliran watée ka sukses, upload foto ngon agam siram amat jaroe. Terima kasih telah menemani adik dari nol. Dari nol. Geutanyoe, kulét rueng. Tanyoe kulét rueng ka lagée papeuen tulé. Kulét rueng lagée papeuen tumuléh. Ka jeuet tumuléh bak rueng yah teuh. Pakon? Itot lé uroe. Pakon? Irah lé ujeuen. Bak geuharkat keu soe? Hai dik, bak geuharkat keu kah, hai aneuk meutuwah. Muka keu nak glowing, nak na ngon kasok jilbab, nak na ngon kasok bajée beutari beurapi buangi keu, bék lagée bék aneuk tupée. Teutapi nah, jangankan keuneuk balah jasa yah keuh. Jangankan untuk balah keubaikan ureuëng syik keuh, malah ka peumalée keuh. Yah keuh teungoh geuwoe i blang, cangkôi gohlom geupeuduek, ka itelepon aneuk droeneuh bak kantô WH. Geutanyong lé ayah teuh, kana ayah teuh ureuëng gampông, "Peubuet bak WH jak cok péng BLT nyan?" Itô lé awak WH, "Kon Teungku, ipeudrop." Hai. Jaga maruah, jaga wibawa. Nyan TikTok nyan kon teumpat geutanyoe. Nyan teumpat para-para juhala, orang-orang jahil, orang-orang yang fasik, orang-orang yang tidak memiliki ilmu agama. Jikapun tapakai TikTok, sebarkan kebaikan. Jaga generasi muda uroe nyoe. Maka jeuet pat na bapak-bapak Kapolsek nyoe. Neupeugah bapak Kapolsek bak Kapolda sigoe nyoe hapus aplikasi TikTok nyan i Aceh keudeh. Ha, neukalon. Pane na trép-trép. Man butuh proses, kan, meunan? Semuanya butuh proses. Tidak mudah dan gampang sebagai bagaikan balik telapak tangan. Karena geutanyoe lagée haba nyan cit, abdi negara. Ya, peue ban ka tapeugah ka ideungoe ju, ladôm ideungoe tok hana ipeubuet. Lagée haba nyan. Hai tanyoe lagée haba nyan ju. Ya. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Pakon meunan neupeugah Teungku? Karena muslimah sejati itu adalah perempuan yang mulia. Ureuëng inong nyoe mulia that lam iéleumé Allah Taala. Hai, ureuëng inong nyoe cukup meuyum dalam iéleumé Allah Taala. Karena bak droeneuh dari rahim droeneuh melahirkan generasi umat Nabi Muhammad. Andai kata hana ureuëng inong, ureuëng agam hana mungkin melahirkan. Na teuh hamil keudroe, bang? Hana, maka jih, meunyoe kira-kira droe nyang agam-agam hanjeuet neumeungandong, hanjeuet hamil, bék brok-brok akai keu peurumoh. Sayang keu peurumoh nyan. Neubloe piyah hawa geuh meunyoe na péng, nyoe hana neumutang payang na. Bék takalon muka lagée ipoh sabe-sabe. Bék meubudak My Baby hana. Na mak, peugah teuk peurumoh lôn geutak khép ka bék. Puang khép. Puang khép. Watée lheueh manoe neuboh Rexona, icok Rexona, ibuka tutôp bola nyan, hai tem puta lé, ka tho. Payah icilét ibaba. Barô séh itu. Nyang meunoe cara boh Rexona. Tapeugah teuk peurumoh lôn hana tari lé lagée jameun ban-ban kumeunikah. Meunyoe droeneuh brok akai keu peurumoh, mulai besok abang aja yang melahirkan. Adik sudah bosan, tidak mau lagi. Mak, nyan teupo aneuk nyan? Nyoe aneuk droeneuh, ka aneuk droeneuh nyan. Teupo aneuk? Idom nyoe na, nyoe hana yah sagan na aneuk neuh. Teupo aneuk nyan? Maka Rasulullah kan pernah neudeuet, neupék-pék peurumoh. Nyang peurumoh Rasulullah ka beungéh neuh. Neutulak Rasulullah bak dada meunoe tulak, mak neutulak. Deuh neukalon lé mertua Rasulullah. "Hai, pakon meunan gata ngon baginda Nabi? Pakon meunan gata ngon Rasulullah?" Neuseuôt lé Rasulullah, "Wahai ibunda, jangan marahi dia. Bék neudeuet-deuet kan. Barô sigoe salah, beuribu-ribu keubaikan kali peubuet ateueh lôn, nyan ban saba Rasulullah." Ureuëng inong nyan wajéb saba geutanyoe. Kareuna nyan si ureuëng pungo. Mar'ah kal junun. Ureuëng inong nyoe gambaran jih lagée ureuëng pungo. Kiban makna ureuëng pungo? Peue nyang geunak peugah ureuëng pungo? Kon. Pikiran mereka bagaikan orang gila. Maka hana geupeuduek tamaleuek bak ureuëng inong. Hana geupeuduek cre bak ureuëng inong. Meunyoe geupeuduek cre bak ureuëng inong, meunyoe model-model geutanyoe lakoe nyan siuroe 18 goe payah taleuek teuh. Hai lakoe, lakoe tom dum. Péng tan beu-o seb. Gadôh peugah ka saba hai dek hai, ka saba dek hai. Ikée na. Gak that brat tilah kulôn kawé ngon droeneuh keuh. Hai ka saba. Hai ka saba ikée lagée nyoe. Ka saba na gob nyang leubeh gasien. I gob leubeh gasien memang dari tanyoe. Tapi lakoe na mita péng. I droeneuh le gasien, seb syarat gasien lom. Peue lakoe, lakoe bangai. Memang teulah kulôn meukawen, ka teulah. Makiban teuma? Hon dumban jeuet. Peue dumban? Peue nyang dumban? Nyang dumban nyan peue? Makai peuék bak berita Serambi Indonesia. Perempuan ibu-ibu yang ada daerah Pidie berbondong-bondong ke kantor KUA untuk pasah suaminya. Ya pasah lakoe du. Puai pasah lakoe hana tanggong jaweueb. Le manök-manök tok inan nyang bimpeuen manök minyeuk. Idon bak keudè kupi meunoe hai sagai malam. Beungoh bak keudè kupi. Cok uroe bak keudè kupi. Malam bak keudè kupi. Ismail. Kupi saboh. Isaréng kupi lé meu'èe, ibeuet ipeuduek na. Kacok Surya sibak. Beudôh éh poh 10. Ada geubeudôh éh poh 7. Awai geujép ié beungoh bak keudè kupi meusigoe ngon gob, mungken ié na soe bayeue. Man kareuna gobnyan tilat sidroe geuh, poh 10 gob ka abéh jak keureuja. Sidroe geujép ié. Ka tarek beukeuntal bacut. Cok kupiah nyang peuduek ateueh meja. Kacok rukok sibak. Oh, maka bèk tuwoe kacok kèh. Teuk rukok Surya. Keudroe telepon, "Pat neuh?" "Na pat bak keudè kupi." "Neuwoe siat?" "Oh, gèt." Beudôh kuwoe. "Ka tuléh dilèe beuh bak bon uroe nyan." Duek dari beungoh bak keudè kupi, cok uroe beudôh. Watèe teubiet, mutang. Meunyoe kepo keudè kupi, buku-buku sigoe ngon polpen lam lueng. Talakèe utang, beungèh. Han talakèe, hana bayeue-bayeue. Asai ka talakèe utang, ka peukrôh rata kuah. Watèe mutang bunoe takuah. Duek inan bak keudè kupi. Ka seb bang. Umu nyang sisa nyoe ka jeuet taisi deungon ibadah. Isi deungon majlis taklim, deungon ibadah keupada Allah Taala, peungabdian geutanyoe keupada Allah Taala. Le that-that dosa di masa lalu geutanyoe nyang gohlom teurampuni. Dimna seumbahyang di masa lalu nyang gohlom takada sampoe inoe hat. Dimna puasa nyang tinggai gohlom takada sampoe inoe hat. Dimna dosa nyang ka lheueh talakukan gohlom tataubat sampoe inoe hat. Peurtanyaan sikrek, sampoe pajan teuma tamaksiet keu Allah Taala? Beuraiman bacut seuôt. Sampoe pajan? Teumpat tinggai Allah bi, raseuki Allah bi, ho nyang tajak neukontrol lé Allah. Pat nyang taduek neuawasi lé Allah, sampoe pajan teuma tamaksiet keu Allah? Mungken udeb geutanyoe lagèe nyoe sabe-sabe. Watèe majlis taklim hana geutanyoe, seumbahyang Jumat hana geutanyoe, seumbahyang jamaah hana geutanyoe, teujeubak dalam mita raseuki nyang hareuem, teujeubak dalam peurjudian, teujeubak dalam peurzinaan, sampoe pajan teuma? Mungken udeb teuh meunoe sabe-sabe teuma. Sampoe pajan teuma, sampoe kiamat meunoe udeb teuh. Kadang umu teuh ka siteungoh abad, ka 30 leubeh, ka 40, ka 50, kadang Al-Quran gohlom jeuet tabaca. Kadang Al-Quran meusigoe gohlom tamat tabaca, gohlom peureunah takhatam. Jangankan untuk takhatam, kadang-kadang meutabaca han jeuet, sampoe pajan teuma? Arti jih beuna orientasi udeb. Oh, lôn keuneuk maksiet keu Allah Taala sampoe 'oh maté. Hana peue-peue, bang, silahkan. Doa rayeuk that bak lôn. Ilôn kuteungku hawa keuneuk udeb lagée gob. Nyang hana seumbahyang, nyang hana jak beuet. Kaya ngon harta hareuem. Iri, bilang bos. Silakan. Idroeneuh mak, bék teujeubak. Di saat lakoe gob kaya, wajar. Lakoe kadang kontraktor, lakoe kadang sultan, ureuëng na péng, na geukeubah harta warisan lé mai, na geukeubah harta warisan lé yah. Wajar kaya. Lakoe tanyoe mak, gasien, sama-sama dari nol. Beurayeuk saba. Uroe nyoe survei membuktikan, seorang suami terjebak dalam pekerjaan yang haram, menghalalkan segala cara demi mencapai tercapainya sebuah keinginan. Beuna péng, nak na ngon peugöt rumoh bebek raya. Beuna péng, ngon bloe kendaraan. Sumbernya dari mana? Sumber jih dari pat? Pakon geutanyoe hana wara? Geutanyoe kondisikan udeb kehidupan geutanyoe. Halal sedikit jauh lebih menguntungkan ketimbang segudang emas yang bersumber daripada harta yang haram. Keupeue teulheueh harta haram peuamak lé? Tameubloe han sah bloe. Tameuseudeukah han sah meuseudeukah. Tapajoh han jeuet, ho taneuk ba. Oh, na péng hareuem, reuncana taneuk bloe seubuah pakaian, han sah bloe, ngon awak toko teuhutang. Karena geutanyoe kon tabloe deungon milék nyang sah. Nyang namanya hutang wajéb dibayar. Ka hana tabayeue inoe donya, uroe akhirat jak seutôt peumilék. Bayeue uroe akhirat. Berarti pakaian, minuman, makanan nyang tabloe ngon péng hareuem, nyan berarti deungon penjual geutanyoe customer teuhutang. Pakon? Karena harta haram itu tidak sah dimiliki. Watée han sah dimiliki, maka tidak sah untuk tamlik sesuatu barang kepada geutanyoe. Maka han sah meubloe ngon péng hareuem, ho taneuk ba? Ho taneuk ba? I donya hayeue teuh, pakaian geutanyoe meuhai, geutanyoe na kendaraan mewah, rumoh teuh lagée istana, lantai marmar, meunyoe rhot boh apel hana payah rhah, sampoe-sampoe langsong pajoh. Ho taneuk ba? Lebih baik hidup dalam kemiskinan yang sumber uang geutanyoe berasal dari uang yang halal, ketimbang udeb lagée istana, fasilitas dunia serba mencukupi, sumber jih daripada harta yang hareuem. Keupeue? Pakon sidroe lakoe terjebak dalam harta yang haram? Saya tidak menyalahkan suami, juga tidak membenarkan seorang istri. Api aci survei siat, aci cross check siat. Rata-rata bak putôk heuet peurumoh. Neu-eu hai pijéh mangat keudeh. Dumpu ai na nyang barô bai bloe meuh lom lé lakoe. Ikée si nyang na tinggai subang siblah. Kupusok lé blah noe, kupusok lé blah deh, bék dho punyueng. Jeulamé ureuëng nyan neupeugah mutang untuk peulara iték, entai noh hak na neubayeue. Hai sabab geutanyoe teuka meunan tabiat. Bacut na meuh bak jaroe teuka neubi lé siat keu modal, modal aneuëk iték, modal aneuëk nok, manok potong, ka modal kaméng, peue tapeulara kaméng ujeuen-ujeuen, pajan rayeuk. Alah nyan ureuëng inong mak. Alah nyan ureuëng inong hai ayah meutuwah. Andai kata neukleb-kleb, neupet-pet bleuet, deuh bahwa perempuan itu adalah wanita yang hebat. Nyan ureuëng inong nyan perempuan terbaik nyang geupiléh lé Allah Taala seluruh dunia, nyan geucok lé Allah Taala geujadikan pendamping udeb droe. Maka beurayeuk saba. Pakon hana geucok ureuëng inong nyang teumpat nyang laén geupeukawen ngon droeneuh lé Allah Taala. Nyan nyang geujok, karena Allah tahu itulah perempuan yang terbaik. Maka mak, kekurangan di dalam keluarga beurayeuk saba mak. Bék susah, bék yo udeb gasien. Nyang penting bék gasien iéleumé, bék gasien keuyakinan, bék gasien iman, ka jeuet nyan. Ie saboh blang, itong seumbahyang teutap saboh tima. Adab dumban jeuet kaya, ngon maté meupisah ngon harta. Dumban jeuet hayeue, maté seuleusai masalah. Peue nyang tabanggakan, nyang tapajoh jeuet keu ék, nyang tajieb jeuet keu iek, nyang takubah jeuet keu harta warisan, tuboh ipajoh lé ulat, teuleueng iuet lé tanoh, peue nyang tabanggakan? Ék teuh khém Abu Dok Culok, kan sering neututong eunteuk ikeue lakoe neukibang khém. Meuri nyan. Khém bibit raya, teuingat keu droe, droe kuna. Peue tabanggakan, mak? Lebih baik hidup dalam kemiskinan, rumoh geutanyoe tireh, bintéh, ruhu-ruhu, tapi meusaboh rumoh ibadah kepada Allah. Watée seumbahyang na gobnyan, watée jak beuet na gobnyan. Rumoh nyang laén lagée istana rumoh. Marmer di dalam. Lam teumpat parkir moto Hummer, Innova Avantor, Pajero Sport, bermacam mobil mewah. Tapi meusaboh rumoh tai seumbahyang. Nyan kon ureuëng bahagia, hai. Nyan kon ureuëng teunang, hai. Nyan kon ureuëng teuntram, hai. Allah geusimpan keuteunangan bak ibadah. Hana keuteunangan, hana keuteunangan bak harta nyang jai. Pulom harta hana manfaat untuk akhirat. Kon le ureuëng kaya nyang udeb susah. Masa ureuëng kaya watée geuéh jaroe nyang teuh talak? Jika memang kekayaan itu mampu menjamin sebuah ketenangan, lantas kenapa orang kaya udeb susah? Aci survei, jak bak keudè kupi, kalon tanyong bak ureuëng kaya. Kiban lawét nyoe, hana can sagai. Langsong geuseuôt, hana can. Tajak bak rumoh ureuëng gasien jih. Watée seumbahyang na gobnyan, watée jak beuet na gobnyan, sabe udeb lam ibadah. Kiban lawét nyoe, lagée baroe. Aman, beréh. Kiban masa depan droen, kayak masa belakang. Simpel lah udeb. Hana masalah. Aneuk ramé juju. Putai pajoh, Allah Taala tiep-tiep ka geuciptakan aneuk geubri raseuki. Hana mungken Allah geuciptakan makhluk nyang peudeuk. Pat ureuëng nyang ka maté deuk? Na. Hai, na. Na ureuëng nyang maté deuk? Nyang seubab maté ureuëng ka gara-gara troe dum. Wak pajoh keureupuk mulieng kai kab-kab tuôt, keudroe ka seutrok. Eumpeuen cukôp jai. Jak shopping keunoe, shopping keudeh, soe doya nyoe, soe doya jih. Burger, KFC. Bagah maté gobnyan gob. Geutanyoe nyang makanan beulacan, kuah mameh. Entah inoe mantong sehat tu. Umu ka 50 jak mantong tupat gohlom bungkôk. Mantong gab that tajak. Syedara jih umu barô 28 ka sakét keuieng. Aneuk keuieng ubé raya ka. Sang-sang peuet ka na aneuk miet. Hai tanda ureuëng inong ka na aneuk miet ka raya keuieng. Raya keuieng. Keuieng raya. Hai raya keuieng. Aneuk, dubur ka batu beudeh. Gaba nyan, nyoe, putak lé duek. Kiban lôn peugah teuma, donya ka akhé, ureuëng ka abéh jahé. Wahai Rasulullah, wahai para malaikat yang sedang bertugas di atas ulée kamoe. Ilôn keubeunaran ka lheueh kusampaikan pada umat Nabi Muhammad. Ka lheueh kupeugah, ya inong-inong kujaga droe ka lheueh kupeugah ata nyan. Teuseurah, ipatéh atawa hana teuseurah. Han kubi pajoh harta hareuem ka lheueh kupeugah. Bék teujeubak dalam peujudian ka lheueh kupeugah. Droeneuh wahai Rasulullah, deuh neudeungoe, para malaikat menyaksikan ka lheueh kupeugah ata nyan. Keu soai patéh teuseurah. Dan yakin kupatéh. Sigoe-goe silap nyang biasa. Ngai gob-gob. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Maka geutanyoe bék teugiur deungon keindahan dunia nyang geubri lé Allah Taala keupada ureuëng laén. Geutanyoe geuciptakan lé Allah Taala hana sama. Hai dum aneuk jaroe cit kalon na. Aneuk jaroe na nyang tuét, na nyang agak tuét, na nyang panyang. Na peuet neuk, man peuet neuk beda ukuran. Nyoe bukon. Kiban cara udeb beusama lagée gob. Meu aneuk jaroe mantong beda-beda tuét panyang. Bék yo-yo neuh udeb keuhidupan dunia nyoe, jalani ju apa adanya. Nyang peunteng beuet bék tinggai, seumbahyang bék tinggai, ka béreh udeb. Udeb cit preh maté sagai. Adak beukaya that-that jeuet. Kok jai péng umu ék seb. Hai meuseuen na péng lam akun bank 2 miliar, 1 T, umu ék seb untuk pabéh. Harta seb untuk tapajoh, tapi umu ka gohlom teuntée seb. Droeneuh nyang lakoe-lakoe meunan cit, bék teujeubak bak niat hareukat, bak niat mita raseuki, untuk peuseunang peurumoh, untuk peuseunang aneuk, peurumoh hana lam ibadat, aneuk tajak beuet, tan ijak sikula, idroeneuh pih tan, bék teujeubak bang. Ka seb koh buku. Dek, Ilôn uroe nyoe ka teken MoU ngon kah. Meunyoe droe kah han ka tem ibadat, meunyoe droe han ka tem jak beuet, aneuk kah lam peundidikan, ilôn ka kupiôh mita raseuki. Kah han ka tem ibadat awak kah, kuibadat lôn. Bèk habéh watèe, bang. Beutateupeue lé gata, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum." Aduwwal lakum. Beukateupeue lé gata, aneuk gata, harta gata nyan fitnah bagi gata. Le that-that ureueng gagal menjadi penghuni syurga, jeuet keu penduduk neraka gara-gara harta, gara-gara aneuk. Ayah berjuang uroe malam hana geureumpok seumayang, hana geureumpok jak beuet, gara-gara harta, gara-gara aneuk. Teungoh seumbahyang luho teungoh woe, seumbahyang asa teungoh geukeureuja, seumbahyang luho teungoh geujak, seumbahyang asa teungoh geukeureuja, seumbahyang meugreb teungoh geumanoe, seumbahyang isya ka teungeut, seumbahyang suboh tilat jaga. Limong watèe seumbahyang geupeuwajéb lé Allah Taala, man saboh watèe hana. Coba bayangkan. Le that-that, mak. Sidroe ayah bak geuharkat tinggai seumbahyang jai that-that, mak. Maka, mak, bèk neupeugah bak ureueng inong laén, yayah hana jak keunoe. Neuingat sikrek peusan aneuk neuh, mak, beuh. Di saat lakoe neuh, mak, ka geuteubiet jak mita raseuki, neubeudôh, mak, neutueng wudhu, neuseumbahyang tahajud dua rakaat. Neuseumbahyang duha dua boh rakaat kon tahajud. Neucok doa bak Majmu' Syarif, doa salat duha nyan neubaca. "Allahumma in kana rizqi fis sama' fa anzilhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn idéh langét, neupeutreun, ya Allah. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Ya Allah, andai kata rezeki lakoe lôn lam até tanoh, neubangkitkan keunoe, ya Allah. Beudôh droeneuh ureueng inong, seumbahyang duha dua boh rakaat, meudoa keu yah sagam beumudah rezeki. Ka leupah droeneuh ka lheueh neuseumbahyang duha, beudôh jak mita rezeki. Nyang bantu lakoe, bantu lakoe. Nyang jak u blang bantu suami, jak u blang. Nyang jak u glé, jak u glé. Hana peue-peue udép lam miskin, mak. Bèk yo-yo gasien. Nyang yo kon masalah gasien, tapi hana siap gasien. Ngon gasien hana masalah udép. Bèk yo-yo neuh keu gasien. Dum ureueng kaya ipat kok brat gasien. Gasien ileumèe, gasien ibadah. Peue yo neuh? Ék deuh lé. Hampa, han timang, péng teulah ulèe kan. Ai kèe teungku patéh-patéh, tapi hana yakin ku. Geupatéh-patéh, tapi hana yakin. Kiban tamudép teungku hana péng. Hai mak, makna meunyoe nyan neutanyong, nyan ka salah surah droeneuh. Kiban cara tapeugah udép hana péng? Cit hana mungken tamudép hana péng. Nyang peureulèe neuneuk peugah, watèe neumita péng bèk tuwoe jak beuet. Watèe neumita péng bèk tinggai seumbahyang. Watèe neumita péng bèk mita nyang hareuem. Droe keuh nyang muda-muda nyang teungoh mita raseuki. Ingat, aduen meutuwah. Kayèe namiet junyoe adoe keuh. Bèk sagai-sagai mita nyang hareuem adoe meutuwah. Aduen meutuwah jaroe 10 yatu ulèe. Teungoh gèt-gèt keuh. Jaga beugèt. Bèk sagai-sagai pajoh harta hareuem. Hai tatanggong jaweueb singoh ngon Allah Taala. Sulit that. Man teungku nyang ka kupajoh kiban, tatobat bak Allah Taala. Lakèe amphon bak Allah Taala. Man péng empat na nyang ka na empat 20 B ho kubah. Bèk pajoh-pajoh, bloe lom. Maka dompet nyan pisah dua boh ruhueng. Saboh péng haleue, saboh péng judi, péng hareuem. Telepon lé mak, "Pat keuh neuk?" "Na pat i masjid, mak." "Neuk, watèe kawoe teuk kabloe aqua saboh beuh." "Gèt, mak." Tarék péng haleue, bloe aqua keu mak. "Hai, toh cit saboh beh?" "Hana cit, kajak keunoe empat kacok péng mantong." "Nyoe péng cit beuh, péng hareuem oh." Nyang meunan beujeulaih-jeulaih ju, singoh adak tatamong lam neuraka na ngon. Aku nggak sendiri gitu. Ada kawan yang senantiasa menemani dari nol. Asam, bèk adoe meutuwah, bèk, patéh ju, bèk. Watèe kupeugah bèk, bèk. Peulalè droe. Nyang pulom inoe geumpang. That jai raseuki lé Allah Taala. Nyang peunteng cara beumeu'oh. Meunyoe meu'oh cara, lam até tanoh iteubiet raseuki. Sabab watèe tanda-tanda saboh gampông, karyah geun beureukat, nyan bak bumoe nyan geubri raseuki lé Allah Taala. Man cara cok beutôi. Nah, beuna idin. Ka hana na idin tu, tapi idin peuidin ju bacut tahom tu meunan sampai keurot. Nyang meunan. Nyang hom keuh keh hana kuyuan. Ayat tadroe tu. Meunan buat. Hai dum inoe hai até lam tanoh hai. Ha patéh, aci éh u glé. Yak ku han. Cok pisang pula. Meubrok-brok timoh boh. Nyang peunteng beujeumak ku. Pula tapisang, pula pisang itimoh. Boh putéh, meunyoe itanggong geumpang nyoe, insya Allah lam tanoh muboh. Beureukat. Nyoe, jak survei jameun nyan lam tanoh geumpang nyoe, meupeue ama. Ureuëng gampông lôn lhée boh beko meutanom keunan. Karab teutahe-tahe. Ngon-ngon peurumoh kadang na itong lé ureuëng. Alah pih ureuëng na iéleumé, rayeuk saba. Hampah inan, geujak keudeh u padang, trok keudeh pih lham lom. Keudong habéh beuke lé, kée kaseb. Watée ka nam ho tajok lé kaseb. Bék yo-yo. Janji Allah Taala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang beutakwa keu Allah, pasti geubri solusi lam udeb. Tapi udeb nyoe na masalah hai jih. Udeb nyoe na musibah, pastinya. Karena dunia ini adalah tempat musibah hai jih. Hana mungken udeb hana masalah. Hana mungken udeb hana musibah. Pasti na. Allah sabab watée geubri sebuah ujian, geubri sebuah musibah, punya alasan tersendiri. Yang pertama, untuk geuangkat derajat, untuk geupeuampon dosa, untuk menjadi manusia-manusia yang terbaik. Nyan ujian dan cobaan geubri lé Allah Taala. Bék susah-susah. Lôn jameun, lé dakwah keunan u Leupuem, lé peue nan gampông Leupuem. Kon jameun hai baroesa, Leupuem ah. Ah, Leupuem. Ah, lam teupeu na ni. Pokok jih keunan sagoe nyan, lé keunan lé keudeh. Pokok jih daerah nyoe lah. Lagée nyoe sit keujadian dakwah jih. Aneuk muda luar biasa antusias. Awak RBT, awak dong bheb. Karena masa nyan kok jai péng RBT. Ulama nyoe hana péng lé gai peugah jalan. Itu dulu. Ya, awai RBT bloe moto ngon kamoe jameun. Kamoe toke jameun kalau na moto, awai RBT ka na moto sapo-sapo. Memang beureukat geubri lé Allah Taala. Pakon? Karena orang ibadah, karena orang taat. Geubri rezeki lé Allah Taala. Bék susah-susah. Gét that jai rezeki lam bumoe geutanyoe hai. Jameun geutanyoe ka merdeka tadi sigoe. Masa kerajaan jameun. Ma geutanyoe hana tatueng. Hawa teubeujeuet keu panglima. Ha, beutôi meunan. Hak roh jameun nyoe kerajaan Aceh, masa Sultan Iskandar Muda nyang ka hayeue Aceh nyoe. Udeb syariat Islam, nyang ceumeucue koh jaroe, nyang tinggai sembayang koh takue, nyang berzina keunong had. Uroe nyoe kiban taneuk peugah syariat Islam. Han teudong, den-den pula pisang, bang-bang pula padé, bak babah syariat Islam, nyang peunteng asoe pruet beumasoe sabe. Bak babah syariat Islam, teudong uroe nyoe lom, huköm syariat Islam lagée masa Sultan Iskandar Muda, payah. Masa Sultan Iskandar Muda, nyang hana seumbahyang koh takue. Watée ikalon lé awak laén, nyang hana seumbahyang, ikée han lé tinggai seumbahyang. Ka lheueh kukalon cuntoh, ipat si agam jih meupisah takue ngon badan. Jeuet keu cuntoh, gara-gara geukoh takue jih sidroe lé sultan masa nyan, seulamat generasi laén daripada tinggai-tinggai seumbahyang. Nyang beuzina, meunyoe ka na lakoe, geurajam, geutanom bak peusimpangan jalan, geucruk ngon batée sampoe 'oh maté. Uroe nyoe, jih na kaedah ikheun lam bahasa Indonesia. Benar itu berani, salah itu penakut. Geutanyoe han teudiek peudong syariat Islam. Yo teuh, takot ipeudrop geutanyoe phon. Han tateujeuk koh jaroe pancuri, yo teuh, kadang tanyoe reuncana na ceumeucue. Meunyoe taneuk peudong syariat Islam, aci jak leh u kota Banda Aceh leh. Uroe Minggu, meugreb Jumat jeuet jak. Meusipreuk asée ureuëng, hana iseumbahyang. Bak-bak kafe ci kalon leh. Aceh syariat Islam. Program syariat dari thon 2005 phon. Peudong syariat Islam secara kafah lam nanggroe Aceh. Nyoe ka 2022. Peue 2005 geulong lewat. Peue taneuk peugah, uroe nyoe ureuëng Islam hana sepakat lé ngon Islam. Mereka Islam, tapi hana sepakat lé Islam. Wajar uroe nyoe, generasi Aceh generasi rusak. Pakon? Hana syariat. Oh, tapeugah, meunyoe tapeudong syariat Islam, meulanggar HAM, nyan peue tapike, haba-haba awak kafe. Nyan ka pikiran-pikiran kafé nyan. Meunyoe pikiran jih Islam, pane na jak peugah syariat Islam melanggar HAM. Geuutus Rasulullah untuk peusempurna syariat. Keudroe peugah lé jih, syariat Islam melanggar HAM. Peue HAM ma keuh? Aci peudong syariat Islam lam bumoe Aceh. Nyang ceumeucue meunyoe trok nisab koh jaroe, nyang teuseumbagai seumayang peutobat lé phon. Cok Muhammad Ismail dan Teungku Abdullah dan si han lôt lé. Dah, nyoe pura-pura ju gantoe nan. Riki, si Agus, Syuib. Sultan, raja nyang mat wewenang dalam sebuah negara. Ikah lhèe goe ka lheueh kupeutobat, bèk lé tinggai seumbahyang. Uroe nyoe ka keubah lom seumbahyang. Nyoe hana mungken lé kupeutobat kali keupeuet. Suet pideueng, seunang. Mak peuduek. Meupisah takue ngon badan. Ulèe rubah u tunong, badan rubah u barôh. Ikalon lé Riki ngon Syuib. Awak kah kiban? Ka tobat peue meupisah badan ngon ulèe lagèe jih? Peue tai seuôt, meunoe Teungku. Ilôn reuncana keuneuk tobat ka ureueng nyan ka, ma itam lé jih. Ma uroe nyoe jih ka maté lôn kutobat, seulamat. Sidroe maté, seulamat nyang laén. Sidroe ureueng inong, ka na lakoe, berzina, cok, rajam, tanom bak persimpangan jalan, cruk ngon batèe, sampai meubok-bok darah, maté. Ikalon lé inong-inong nyang laén, hase tameulonte lam nanggroe Aceh, ka lheueh kukalon geuhat. Jeuet keu contoh bagi nyang laén. Lawét nyoe syariat Islam, hai, syariat Islam, meunoe-meunoe syariat lah takheun. Meunoe-meunoe, barô meunoe-meunoe ka jeuet. Hai, ka teudak jih, ka meutamah kanto-kanto laén. Ka meutamah kanto WH, ka meutamah kanto syariat, ka meutamah kanto lah takheun. Peue ta syariat ureueng nyoe? Peue ta tanyoe peugah syariat? Oh, tapeugah tugaih syariat kan tugaih Satpol PP dan WH. Nyang keu nyan tugaih geutanyoe, peusalah-salah gob. Ma geutanyoe peubuet teuh, ma aneuk-aneuk tok. Nyang jaga lé Satpol PP dan Satpol lé WH nyan po aneuk, ha, meunyoe ka aneuk geutanyoe. Ka aneuk gampông tu jak ajak u kota keudeh jak kuliah. Trok keudeh sewa kos, trok keudeh peubloe pukoe keubeue deh keu gob. Watèe tabuka micet mandum-mandum awak geutanyoe dalam. Keh hana roh ku, ai cerita lingon bunoe. Peue tapeugah? Aci siat pike keu syariat Islam di Aceh nyoe. Bèk gadoh pruek meunoe pruek meudeh. Awak kamoe Teungku hana keukuatan bak kamoe. Bak kamoe hana pangkat, bak kamoe hana jabatan. Awak droe nyang na pangkat, awak droe nyang na jabatan, awak droe nyang na keukuasaan. Ka pike keu syariat Islam hai. Adak maté keuh uroe nyoe, maté uroe nyoe keuh jeuet keu peurasoe syeuruga. Bèk inoe donya meurit-meurit. U akhirat pih naudzubillah. Kaji tibèe ureueng bèk asèe kaji nyan. Iteunak lé masyarakat han lok kupiah. Kon peureuseh geutanyoe peurangkat lam gampông. Hana mangat that jeuet peurangkat lawét nyoe lam gampông nyan. Karena masyarakat lawét nyoe brôk-brôk that akai du. Pat nyang duek di upat pejabat, pat nyang duek di upat pemerintah, pat nyang duek di upat peurangkat. Pane na beutôi hana bèrèh lé peurangkat, kèe nyang na bèrèh sidroe keuh sagai sidroe teuk. Jih sagai na bèrèh, laén mandum tam bèrèh. Peue peunyakét nyan? Tayue vaksin jameun ya keuh, maka jih meupeunyakét. Ka. Ayo, hai. Sakét até teuh, that cah teuh. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Hai, agama Islam nyoe adalah agama yang mampu mengayomi, mengajak umat-umat untuk senantiasa mengenal Allah Taala. Tugaih syariat Islam nyoe kaya ilée ureueng. Bèk yo-yo peudong syariat Islam. Masa nanggroe Aceh Darussalam na teudong syariat Islam uroe nyoe? Watèe meugreb ureueng bak keudè kupi peuamak. Uroe Jumat ureueng i dalam hana teubiet jak masjid. Na meuploh-ploh goe hana jak Jumat. Jih Islam. Padahai ka tateupeue, lhèe goe takeubah Jumat meuturot-turot munafék. Peue that taneuk peugah, soe nyang hana teupeue huköm, mandum teupeue huköm. Kamoe Teungku, meuhan nyan beupeugah sagai, karena konsep amar ma'ruf nahi mungkar tiga. Yang pertama, biyadin, dengan tangan, dengan kekuasaan, dengan pangkat dan jabatan, pakai pike keu agama. Bil lisan, dengan lidah, angkeu peugah lam lagèe nyoe. Ék bak dakwah peugah, khutbah bak Jumat peugah, peugah masalah kebaikan. ajak ureuëng untuk berbuat baik, memanggil, mengajak ureuëng dan sebagai jih dengan sesuai dengan konsep dakwah itu sendiri. Da'a yad'u da'watan. Makna dakwah nyan peue lé? Mengajak, memanggil. Keupeue tujuan? Supaya nak jeuet keu ureuëng nyang bertakwa, nak jeuet keu ureuëng nyang taat kepada Allah Taala. Nyan meunan tujuan daripada dakwah. Andai kata malam nyoe lheueh tapeugah dakwah, ureuëng lagée thot, akai lagée thot, hana perubahan. Nyang beureukan hana seumbahyang lheueh dakwah mantong hana seumbahyang. Nyang beureukan hana jak beuet lheueh dakwah mantong hana beuet. Beureukan teujeubak lam narkoba, judi dan sebagai jih, lheueh dakwah mantong lagée thot. Nyoe hana faedah dakwah. Hai faedah jih ubeut, kecil. Ha, meunan. Hai kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah Taala. Maka di saat teudong syariat Islam, maka baru bereh. Ngon peue tapeudong syariat Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumé udeb Islam nyoe. Man uroe nyoe kiban tapeugah syariat Islam. Watée majlis taklim ulôn lapan droe, na peusalah WH, na peusalah Satpol PP. Geutanyoe watée peuudeb syariat Islam hana tajak beuet. Karena tanda peuudeb syariat Islam tajak beuet. Maka watée majlis taklim hana tabeuet, nyan ureuëng peureuloh syariat Islam, ha. Bék gadôh tapeugah eunteuk nyang peureuloh syariat Islam nyan kon awak nyoe jih. Nyoe, tanyoe nyang phak peureuloh. Seumbahyang hana sapeue tan, nyan nyang kha peureuloh syariat Islam. Ka kuweuet abang, hai maklumlah abang ka tuha. Maka watée ka teudong syariat Islam nyan, dulu kan, kafé kan, gét that yoi. Watée masa Sultan Iskandar Muda nyan, kerajaan dulu. Karena Aceh nyoe pernah menjadi sebuah negara superpower di antara lima negara yang lain, termasuk Turki watée nyan. Aceh termasuk. Pakon? Karena meugah Aceh masa nyan, masa Sultan, syariat Islam berdiri tegak tanpa pandang bulu. So, siapa pun yang salah, tetap geupancong lé Sultan. Persoalan zina keunong hat, persoalan mencuri keunong kisas, nyang tinggai sembahyang keunong hat. Sehingga ureuëng berbondong-bondong untuk ibadah kepada Allah Taala. Keu soal hana ikhlas, hana peureulée tahu geutanyoe. Karena geutanyoe hana tatudoh gob hana ikhlas. Karena persoalan ikhlas nyan persoalan até dengan Allah Taala. Tidak ada orang yang mampu mendeteksi keikhlasan seseorang. Hai, sidroe ureuëng watée meuseudeukah geucruk péng, hana ikhlas, gohlom teuntée bang. Karena nyang teupeue jih ikhlas adalah Allah Taala ngon droe sagai. Geutanyoe tatudoh-tudoh gob sagai. Nyang pané na, nyang keu hana ikhlas, pan teupeue? Pan teupeue gob hana ikhlas? Hai tatudoh-tudoh. Ha, dosa tudoh gob. Nyang sama lagée dengki cit. Bacut soe cit. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Maka, jeuet tatarek kesimpulan kecil. Supaya syariat Islam ke depan berdiri tegak, maka berikan ilmu kepada aneuk geutanyoe yang merupakan generasi selanjutnya sesudah geutanyoe. Cok aneuk uroe nyoe keubah lam dayah. Cok aneuk uroe nyoe jok bak pendidikan-pendidikan agama. Jikapun kendatipun geutanyoe neujak sikula, hai adoe meutuwah, jak sikula beusunggoh-sunggoh. Sabab uroe nyoe ka salah kaprah ureuëng chik geutanyoe. Le takalon model. Geukalon aneuk geusortir, nyang bangai-bangai nyang tinggi-tinggi, jak jok u dayah. Nyang gagah-gagah, nyang carông-carông lagée bapak polisi nyan, bapak-bapak tentera, jak jok polisi, jak jok tentera. Na neukalon polisi syok. Watée yue pi, na neukalon. Neukalon polisi nyan kiban gagah-gagah ureuëng, badan bereh, ureuëng ganteng. Giliran nyang jak u dayah, itam pijuet paneuk ijak hana saré. Nyang paleng reundah lam keuluwarga, jak cok, jak jok u dayah. Nyang carông-carông, jak jok keu polisi, jak jok keu tentera, jak jok keu doktor nyoe, doktor jih. Nyang tinggi-tinggi, jak jok u dayah. Keudroe kheun teuk, hana gét sagai agama. Pane gét agama, nyang bangai-bangai nak jok bak agama. Soe salah? Pakon tahu ni? Hana silong. Hana silong. Ilong si ureuëng krak bangai. Abang-abang lôn kok carông-carông, eh. Kok gagah-gagah ureueng. Hana tinggi-tinggi lagèe lôn kok jih. Kok grong-grong ureueng. Péng nyang tan. Péng teutap bak lôn. Nyang peureulèe taneuk peugah putra. Nyang carông-carông tajak jok bak peundidikan agama. Kon hana jeuet dari peundidikan agama uroe nyoe jeuet keu polisi nyan dum. Bak dayah kamoe, bak dayah Ayah Sop, tamatan thon baroesa peuet droe nyang jeuet polisi, ahli qiraah lom, hafid Al-Quran lom, jeuet ditahsin Al-Quran lom, nyang tamong teuntara dua. Ibeuet ka jeuet, carông ibeuet, nyoe kon. Nyang carông-carông dari SD phon sikula sampai jak kuliah. Nyang tinggi-tinggi jak jok u dayah. Keudong meusapeue tan jeuet. Ileumèe donya alang, ileumèe akhirat alang. Peue taneuk peugah teuma, keucuali Pidie. Nyan meunyoe Pidie hana ubat. Memang Pidie nyan carông-carông that ureueng. I dayah Ayah Sop bui that carông ureueng Pidie. Nyoe ureueng Kapui. Ka that carông ureueng. Ureueng ubé aneuk beusu ureueng, BO ureueng. Carông Abu Dok Culok, rata dayah, kon meucéh dayah Ayah Sop. Rata dayah di Aceh hampir 100 persen, hampir beuh, nyang cok juara umum lam dayah rata-rata orang Pidie. Pidie. Nyang peubloe apam online Banda baroesa, ureueng pane? Pidie cit kan? Nyoe bukan. Nyang pesta miras minggu baroesa, ureueng pane? Pidie cit kan? Maka jih kupeugah, Pidie ini serba bisa. Pidie nyoe semua ada. Kekayaan banyak, mucikari juga ada, para lonte-lonte juga ada. Nyang salehah-salehah luar biasa banyak. Nyang gak-gak akai cukup jai. Maka rata-rata teungku meukawen ngon Pidie tu. Pidie. Pidie. Karena na watak tabiat bak Pidie nyoe nyang hana jeuet kucerita bak ureueng droe, takot bocor rahsia. Hana jeuet kupeugah inoe beu, kuteupeu lé gob. Pokok jih ureueng pakon hawa taneuk meukawen ngon ureueng Pidie. Hana, karena nyang ka jiteupeue cerita nyang keuneuk cerita nyoe, mah jeuet kucerita inoe beu, takot embong awak droeneuh tu. Ah, hana galak tu. Maka jih ureueng Pidie neukalon salah saboh contoh. Aneuk ka peuet hi teutap lagèe thot. Nyan contoh barang. Aneuk ka peuet, hi lagèe thot mantong. Lagèe thot. Hana KB-KB nyan. Bèk na jép-jép KB cupo, ma aneuk ju beuleu. Bèk aneuk lhèe sagai. Saboh lam lueng, saboh bak tiang listrik KB. Ma aneuk ju beujai. Ha, na peuet aneuk, saboh jeuet keu teungku, saboh jeuet keu ureueng kaya, saboh jeuet keu preman. Ka beureh. Nyang preman nyoe jaga teungku, jaga aduen nyang ka kaya. Saboh jeuet tinggi gik, ka sép nyan, ka jeuet nyan sebagai peulengkap. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Waka mak woe bak konsep awal that wasiet Luqmanul Hakim. Na teuingat mantong? Teuingat? Na teuingat mantong cupo? Watèe ka meunan, seorang ayah yang berjuang uroe malam, geuharkat uroe malam keu aneuk, droeneuh aneuk meutuwah, jaga marwah, jaga wibawa, balah jasa mak, balah jasa ayah. Idroe keu nyang muda-muda nyang teungoh mita raseuki, mita raseuki beusunggoh, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn, ya Allah. Lôn keuneuk jak ba mak keu umrah, keuneuk jak ba ayah keu haji." Nyan cita-cita. Bèk cita-cita untuk peuseunang cewek. Harkat uroe malam, nyan peue ka ipeuen. Ka lagèe lam darurat lom. Nyan meunan, hai adoe meutuwah, hai adoe meutuwah, di saat nyan cita-cita gata, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn. Ilôn keuneuk mita raseuki, keuneuk ba mak ngon yah keu keudeh umrah." Meunyoe nyan cita-cita hai adoe meutuwah, seukeujap mata akan neupeutrok lé Allah Taala. Karena cita-cita sidroe aneuk keupada mak, keupada ayah cukup mulia. Boh ka. Nyoe pembuktian. Idroe keu nyang muda-muda, nyang ka berjuang uroe malam keu soe lé? Hana payah ka jaweueb. Untuk ka peuseunang mak, ka peuseunang ayah, ka nyoe kan? Nyoe. Droe keuh hana keurumpok jak beuet, hana keurumpok seumbahyang demi mereka, ka nyoe. Jujur mantong, nyoe ju. Teutapi ingat, adoe meutuwah, mak geutanyoe, ayah geutanyoe hana rida geuh. Di saat cita-cita geutanyoe peuseunang mak, peuseunang ayah, geutanyoe takubah, tapeujiôh droe teuh daripada rida Allah Taala. Bèk, Cita-cita peuseulamat ureuëng syik, peubahgia ureuëng syik, cita-cita bahagia. Tapi bék tuwoe orientasi awal geutanyoe udeb lam donya, beribadah keu Allah Taala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah Taala. Lôn rasa meunyoe nyan muphom hai aduen meutuwah, insya Allah donya akhirat akan seulamat neubi lé Allah Taala. Maka hai mak meutuwah, hai ayah banmandum. Jeuet jieb ié wan. Ma ureuëng droe nan jieb-jieb goh. Ha, ka keuh lah lôn péh sampoe lheueh mantong. Ié mangat that oh. Lah teuga dua-dua boh ié. That jai ié. Alhamdulillah, beureukat. Maka sangat pantas dan sewajar jih geutanyoe berbuat baik kepada ureuëng syik geutanyoe. "Fala taqul lahuma uffin." Jangan sekali-kali kamu mengatakan ah kepada orang tuamu. Hai aneuk meutuwah, droe keuh nyang dara-dara nyang leubeh lom. Pat keu Mega, pat keu Epa, kawoe siat kajak bri peuiték. Alah hai mak. Bék sagai-sagai na bahasa nyang keu ma teuh. Gét mak, insya Allah inoe aneuk woe. Meunan. Neuk pat keuh kabloe ié galon that saboh. Gét mak, inoe lôn puwoe. Bék sagai-sagai bantah. Teutapi geutanyoe deungon peurjalanan waktu, di saat geutanyoe ka lheueh tameukawen, geutanyoe ka seudikit watée keu ureuëng syik teuh. Nyan rata-rata, boh lôn, boh gob sama. Itelepon lé ureuëng, lé peurumoh, "Pat neubang?" "Neuwoe siat, lam ujeuen payah woe." Ma igu itutok rumoh. Geutelepon lé ureuëng syik, "Pat keuneuk, kabloe ruti Unibis saboh." "Oh mak, mak, lôn i luwa, neutelepon bak abang mantong." Bah itelepon lé ureuëng syik, "Lam ujeuen, lam ujeuen payah woe." Geutelepon lé mak, peue taseuôt, "Mak, neutelepon abang mantong." Rata-rata geutanyoe, lakoe nyoe menjadi budak bagi seorang istri. Boh ka contoh. Geutanyoe sering kan, tagantoe jilbab peurumoh teuh, jilbab bajée peurumoh teuh, jilbab peurumoh teuh, tah peurumoh teuh, kadang tiep-tiep buleuen. Siat, sementara pakaian ma teuh, pakaian yah teuh, lam sithon kadang hana dua goe tagantoe. Nyan hana payah neujak jaweueb. Itulah tingkat keusadaran sidroe aneuk uroe nyoe. Wajar udeb geutanyoe meutempaneng. Wajar udeb geutanyoe hana bangkit daripada ekonomi. Sabe-sabe udeb lam susah, sabe-sabe udeb lam masalah. Pakon? Karena ureuëng syik geutanyoe ka takuba, ka tapeulikot ureuëng syik geutanyoe. Wajar udeb geutanyoe hana masalah. Pakon? Hai. Ridallah ma'a ridha walideh. Ridha Allah nyoe geusimpan bak ridha ureuëng syik. Sejahat apapun seorang anak, apabila dia baik dengan orang tuanya, maka dipastikan akan baik dengan Allah Taala. Seubalik jih, jika sidroe aneuk meumasalah ngon ureuëng syik, maka ngon Allah Taala juga meumasalah. Seumeuntara ureuëng syik nyan, geutanyoe jeuet tapastikan takalon ureuëng syik geutanyoe mak. Simpel peurtanyaan. Boh ka. Nyan tanoh blang nyang neumu'u uroe nyoe soe po lé? Harta warisan atau harta droeneuh bloe? Na nyang harta warisan, na nyang tabloe keudroe. Rumoh nyang teungoh taduek nyan, nyan harta warisan atau rumoh tapeugöt keudroe teuh? Na nyang tapeugöt keudroe teuh, na nyang dari harta warisan. Coba bayangkan, lampôh tanoh, rumoh nyang geutanyoe mu'u dan geutanyoe duek uroe nyoe. Dalam durasi waktu 24 jam, kira-kira padum krek Fatihah na takirém keu ureuëng syik teuh? Padum krek doa na takirém keu ureuëng syik geutanyoe ideh lam uruek? Nyang tuboh geuh ka ipajoh lé ulat, teuleueng geuh ka meupisah-pisah. Kareuna kadang watée maté geuh hana rhoh takheun lé geutanyoe aneuk meutujoh goe, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Kareuna neupeugah dalam seubuah hadis, apabila sidroe aneuk meulinggai yah jih, icok saboh geupai tanoh, keumudian ijak duek bak uruek, icok ibaca bak tanoh nyang digeupai nyan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," tujoh goe, icok tanoh nyan ipeuduek bak ulée. Maka neupeugah lé Rasulullah, jeunazah ureuëng syik jih han brok, han ipajoh lé ulat. Coba bayangkan ureuëng syik geutanyoe nyang hana hadir geutanyoe uroe nyoe. Hai, ayah geutanyoe nyang hana trok bak teumpat nyoe malam nyoe. Mak geutanyoe nyang hana trok bak teumpat nyoe malam nyoe. Nyang ka tatanom ipat i likot meulasah, i likot masjid, ilikot moh lam uteuen idéh. Peubuet geuh uroe nyoe, peubuet geuh saát nyoe. Apakah teungoh bahagia mereka? Atau mereka teungoh geuazeueb lé Allah Taala? Karena watée lam donya jameun hana geuibadat, watée lam donya jameun hana geujak beuet, hana geuisi deungon ibadah kepada Allah Taala. Sedang apa orang tua kita di dalam makbarah tersebut? Soe ék jaweueb? Teutapi geutanyoe aneuk, lalée ngon peurumoh, lalée ngon aneuk, sehingga geutanyoe tuwoe keupada ureuëng syik nyang hana jeuet tapeulalée droe teuh. Nan tukon udeb geutanyoe. Takalon lam saboh rumoh tangga, sidroe lakoe sukses bidang ekonomi. Ngon peurumoh, oke. Aneuk cerdas-cerdas. Fasilitas dunia serba mencukupi. Tetapi amalan ibadahnya raddun, ditolakkan oleh Allah Taala. La thawaba fiha. Rukuk jih, sujud jih, seudeukah jih, berbuat baik jih kepada peurumoh dan aneuk jih, raddun, ditolakkan lé Allah Taala. Tatanyong singoh uroe akhirat, "Ya Allah, pakon neutulak amal keubaikan lôn?" Neuseuôt lé Allah Taala, "Kah na watée lam donya, ka ibadat na memang, fasilitas dunia seb keu kah, tapi na ureuëng syik keuh hana yum." Jangankan kajak saweue, kajak woe rumoh kajak saweue meuka-telepon tan. Padum goe lam siuroe simalam kacok HP katelepon mak, kiban keuadaan mak, sehat neuh mak? Peue lom tarumpok lam peurumoh teubrok akai. Peue nyang tajok keu peurumoh payah tasöm bak jih. Peue nyang tajok keu ma teuh payah tasöm bak peurumoh teuh. Péng taneuk kirém keu ma teuh payah talakée idhin bak jih. Taneuk bloe bajée meusaboh keu ma teuh, itam lé jih. Nyan jika itu meunantu geutanyoe, cuba bayangkan. Jika nyang meulintée teuh, makanan nyang tacupiet lé geutanyoe, lé geutanyoe mak meuleutuan, lé geutanyoe mak nyang ka tuha, nyang meulintée geutanyoe beumaté ma hai pajoh lé kaluat ih. Tabuka tangieng, tacok eungkôt keureuling, tacupiet beu. Sisa tacupiet tinggai inan. Ijak meulintée geutanyoe, beumaté ma hai cok ata ka lheueh tacupiet nyan. Laén ileueng. Pakon geutanyoe ka tuha, ka leumoh. Nafah ka meubée, mata ka kabor, peurinyueng ka klo, bajée ka khém, ka compang-camping, hana steady lé lagée jameun. Pakon? Karena bak tapeusukses aneuk teuh nyang meurupakan lakoe kah. Di saat kamoe ureuëng syik muwoe jak saweue cucoe, ka kujak pabéh hareuta lakoe kah. Walaupun nyan aneuk, nyoe peureulée ka ingat lé awak kah. Dan tidak sedikit kan, sidroe mak tuan uroe nyoe geupeupisah aneuk geuh. Kiban cara beupake beucre ngon lakoe. Geutelepon, geucok HP geutelepon aneuk geuh. Kiban keuadaan na karu-karu ngon lakoe keuh. Na ideuet-deuet keuh, na ijok-jok péng. Peue urusan droe nak tanyong-tanyong bak aneuk neuh? Hah? Idroeneuh aneuk ka lheueh neupeukawen, hana meurusan lé ngon droeneuh. Tugaih droe bi adab. Meunyoe hana adab, neubi adab. Bék neujak tanyong-tanyong. Adab beu aneuk raja that jeuet. Ateueh nama ka neupeukawen ngon agam gob, nyan 100% peurumoh gob. Idroeneuh hana hak. Neuwoe keunoe, kawoe keunoe keudeh meuhan. Peue kajak woe peurumoh gob? Droeneuh maté. Ikheun lé lakoe, hanjeuet woe, hanjeuet woe. Peue lom meuteue lam rumoh tangga geutanyoe na lhée boh meulintée. Dua boh lah takheun, saboh kaya, saboh gasien, nyan ka maté laju. Ka eu lagée lakoe sepi kiban ka seunang. Ka na moto-moto, ikah gadôh ngon Honda Revo reuet plat nyan. Nyang keumudian bak bandeng-bandeng. Keudroe icah ulée habéh pike peulewat jeuet meusikilo. Peulewat jeuet meusikilo teungklé gaki keudroe teuh. Sabab lawét nyoe untuk kaya mudah that, gampang that. Cok ju ata nyan peulewat jeuet meusikilo meuijo-ijo kaya. Teupeugah rumoh pageue phon teupeugah. Igoe teuh peugah rumoh, meunyoe tanda ureuëng gasien peugah rumoh nyan, awai peugah rumoh ilée barô peugah pageue. Meunyoe para bandar-bandar narkoba biasa jih, nyan ipeugah pageue ilée barô ipeugah rumoh. Nyan meunyoe na rumoh, ya awai peugah pageue keudroe peugah rumoh, nyan wajéb nyan. Kon hai. Enteuk beu teuh wak ron brok zan keu gob. Kon. Ladôm na sit gob awai peugah pageue. Man keu abang nyan. Hai, ya, bayar. Karena péng nyan mudah jih. Peulewat jom sikilo. Ijo kaya. Maho keuneuk ba. Hék that geutanyoe udeb uroe nyoe deungon ureuëng-ureuëng nyang brok akai sabab. Nyang kaya kriet, nyang gasien brok akai. Sehingga nyang kaya-kaya geukhém-khém sabe-sabe kaya, nyang gasien geuklik-klik sabe gasien geuh. Nyang keu meunan ka udeb. Kiban tapeugah teuma, donya ka akhé, ka geukulong lé Allah Taala, dan nyan maté ju. Dan dah maté teuh. Nyang peureulée taneuk peugah peue? Aneuëk mak lé neumeukawen neubi iéleumé agama. Uroe nyoe mak, aneuëk geutanyoe nyang muda-muda milenial nyan, ban-ban meunikah nyan, hana iéleumé jih. Sehingga watée lé meukawen idot lakoe siat. Hana yum lakoe meubeuôk. Eumpeuen sép, pakaian sép tabloe, tapi lakoe meubeuôk hana yum. Bék ka pike lé droe keu nyang muda-muda, droe keu nyang dara-dara. Mangat lé tameukawen. Nyoe mangat. Sibuleuen dua buleuen sithon lah takheun. Lah dalam 1 tahun perkawinan nyan upload foto, "Engkaulah suami terbaik, engkaulah segala-galanya. Memang Allah tidak salah memilih jodohku." Upload bak media TikTok, bak Instagram, bak Telegram dan segala macam. Gohlom ka rasa kah tabung gas ngon susu aneuk miet meusigoe habéh. Gohlom ka rasa nyan, ka preh singoh. Watée ka rasa, awak PDAM jak cok péng ié, token listrik habéh, susu aneuk miet hana ngon bloe. Nyan cinta-cinta lam parék. Nyoe sigohlom nyoe kon nyoe sigohlom. Engkaulah suamiku, engkaulah istriku. Lé tameukawen sang-sang, geutanyoe ya agam-agam, na soe rhah bajée, na soe gosok, na soe tagumbu. Nyoe. Lé ka meukawen singoh, meunyoe na ka sudok keudroe ka pajoh, meunyoe hana ka sudok ka teundeuk. Tiak bayang-bayang geutanyoe lé tameukawen na soe rhah bajée. Ya rhah bajée. Siuroe dua boh kasô. Alian siuroe pih treb-treb, watée rhah na pui sikat tatasot. Watée tapeuduek lam meusén dobi nyan, lam meusén laundry, macet, hai tem puta, nyambang kuto bajée. Hai lagée haba nyan ju saboh bajée untuk segala-gala jih nyoe meuseu lagée bajée batik nyoe. Nyan bajée batik nyoe meuseu jak pesta bajée batik nyan, jak beuet bajée batik nyan, dakwah meuseu batik. Meuseu kan? Satu batik untuk semua jih. Ma watée tarhah padum watée habéh watée nyan. Maka jih Teungku Keuchik nyan peuleueh lom batik gobnyan. Ya. Hai meuseu, bloe yue meulhèe-lhèe pasang teuk. Awak nyoe sôk kiban groe-groe ni neukalon. Nyai kèm nyoe hana ibi dom poto na lheueh dakwah hana kuwoe. Nyoe peugah bak awai. Ya. Droeneuh janda-janda nyang saboh aneuk dom poto simalam nyoe. Hai meunikah ngon janda nyan sunat hai. Tanyoe pudeb ngon yatim, maka tanyoe beuleu-leu geusuek ulèe janda. Ha, bèk ulèe ngon yatim tok, ulèe-ulèe mai geusuek sit. Tapi lheueh meunikah, bèk peudrop ngon janda peutupuek keuh. Malèe geutanyoe. Lawét nyoe pih le, ha, agam-agam du nyang muda-muda ngon janda meucewek. Ka tinggi. Ureueng ganteng keudeh, groe keudeh, kok gagah ureueng meucewek ka ngon janda. Kaéh malam nyoe. Hai, geudoe kheun lom, alah, gadis ngon janda kan sama silawét nyoe. Hana na sama. Hana sama. Bah janda sabe-sabe duda geuh. Tajok peuluang keu ureueng laén. I janda pih meunyoe kon brondong habéh pike. Nyoe jeuem ka poh 12. Ilôn hana kupiôh dakwah meunyoe hana iwoe ureueng. Dumpat kujak dakwah meunan. Aci buka TVRI nasional na lôn dalam. Kudakwah poh 9, poh 2 lheueh. Ilôn beu kutat-that kupiôh dakwah meunyoe hana iwoe ureueng hana adab. Maka meunyoe peureulèe lôn piôh, woe. Janji kupeugah, hana kupiôh dakwah meunyoe hana iwoe ureueng. Pulom lahé Nabi rab-rab suboh. Meunyoe peureulèe kupiôh dakwah, woe meutuwah, woe. Ho ka trok tanyoe? Hai meunoe taneuk peugah, ka jeuet ka tasambong bak uteuk, bèk hana mangat sagai ngon alam. Karena ka hék keureuja ka 2 buleuen ka. Kan? Boh ka, peurtanyaan, soe gèt tameukawen janda ngon peurawan, Teungku? Soe gèt? Nyoe gèt ngon janda. Gèt ngon peurawan, hai. Supaya kamu bisa bercanda dengannya dan dirinya bisa bercanda denganmu. Tameukawen ngon janda, gadoh cerita-cerita masalah lakoe jameun keudroe bak geutanyoe. Memang droeneuh na beda ngon lakoe jameun. Meunyoe lakoe jameun sehat geuh keudeh. Tasilak supré na manok gampông yum paé. Tapula mari, tabuka mari na pineung nyan di dalam. Alèh ta-eu keudeh ka na ié unoe ngon boh manok ijo. Idroeneuh na geurupoh-geurupoh ka rubah. Mantong lagèe sot. Kon hana podi hai cupo hai. Geurupoh ka rubah. Mama manok hana lé, kon lé boh manok. Karena memang ka dari dulu seperti ini. Kita mesti tampar-tampar dululah. Nyan bai cerita-cerita meunan. Sakét até geutanyoe ureueng agam. Maka jih hana gèt meukawen ngon janda. Ya, meunyoe janda jameun dum deh péng, droeneuh silakoe pabéh péng kèe. Nya, ikheun lom. Maka jih hana gèt tameukawen ngon janda sisi nyan. Meunyoe niet meukawen ngon janda untuk taneuk gisuek ulèe janda, tagisuek dari ulèe, ya, meunan tagisuek. Meunyoe nyan niet, bire apalah. Dan niet geutanyoe tameukawen ngon janda untuk tapeuudép aneuk yatim nyang na bak janda nyan. Apakah maté suami atau dicre lé lakoe untuk tapeuudép aneuk nyan? Kujai phala, bagaikan berjihad fi sabilillah. Maka droeneuh bang, jaroe 10 ya teu ulèe, lôn gadè bak droe banmandum. Meukawen ngon janda nyan. Tamah, tamah. Nyan lôn harapan lôn bak droeneuh jaroe 10 ya teu ulèe. Tamah, tamah. Dan droeneuh mak, bèk tam-tam lakoe meukawen laén. Kira-kira watèe neuduldah i babah hana ipo lé ukeue, ka meurèrèng keudeh sampoe bak ujong gaki. Bèk tam-tam lakoe meukawen laén. Bah meukawen keudeh, peulom lakoe geutanyoe ureueng sehat. Aneuk geucarông-carông, ganteng-ganteng, tari-tari, bah meukawen keudeh. Karu ngon peurumoh nyoe tawoe peurumoh jéh. Karu laén deh tawoe peurumoh keulhèe. Nyang peunteng tanggal hét bèk meusigoe. Nyan meunyoe meusigoe tanggal hét peurumoh phôn, peurumoh keudua nyan ka maté teuh. Peurumoh phôn hét tanggai 9, peurumoh keudua pih tanggai 9, nyan ka meuramah. Nyan hana tho taju tanyoe. Lampu merah sigoe. Sabab bak lampu merah nyan wajéb dong. Soe mantong nyang beuseutuboh ngon peurumoh teungoh hét, nyan geuyue takzir. Geuyue peuduek bak-bak keudè kupi, geuyue surak-surak na malèe. Oh hai, lampu-lampu merah ka teugeunggai. Payah peugah, hareuem hukôm jih. Hanjeuet beuseutuboh, peureuseh lagèe ureueng inong ka abéh masa hét. Hana geujak manoe ju, geubeuseutuboh ilèe, nak sigoe geumanoe teuk. Nyang meuri rayeuk that khém. Manoe hét ngon manoe beuseutuboh geupeusigoe, hai cupo hai, hareuem hukôm jih. Man teungku, ka gabuk-gabuk, adak gabuk-gabuk manoe ilèe. Adak gabuk-gabuk that, nyan hukôm. Dan di na ureueng inong nyan, nyang hana ikada seumbahyang nyan. Abéh hét, rab-rab watèe meugreb. Ukuran lheueh saboh rakaat watèe meugreb. Nyan seumbahyang asa bunoe hana iseumbahyang nyan, hana ikada nyan. Rata-rata meunan. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Hana ikada. Cen-cen keudroe, asai ka seupôt na, teungoh-teungoh hét nyan. Bibi ka mirah, ôk ka bulut nyan, meunyoe na bulut. Cok jilbab peuduek ateueh bahô nyan. Daster paneuk sapai raya dada, meugantung. Tabunggaih bak jaroe uneuen. Habéh. Ha, ék kupiké kèe. Hayak-hayak droe inan kah? Lé manoe-manoe inan duek inan keu rumoh inan hayak-hayak droe. Puyok tampan. Tôb jilbab ulèe beugöt, tôb dada beugöt. Dada adék tari-tari putéh-putéh gleh-gleh keudeh, peue tapeudeuh bak gob nyang dada lakoe teuh. Hana malèe adék. Asai ka seupôt ka keunong daster, gutée ka ukok hana geuthée. Hai, gutée ka itreun, ka itreun. Peuna nyang model eu gutée, sira binéh jalan eu gutée. Peurumoh duek ateueh aleue. Aneuk duek ateueh gayée eu gutée ma inan. Rab binéh jalan eu gutée, ôk deuh inan. Allah, geutak deuek beutôi. Hom lah. Piôh keudeh. Piôh nyan, kaseb nyan eu gutée nan jak-jak lala beuek keudeh. Bék rab binéh jalan eu gutée. Dan droe keuh nyang muda-muda bék ka meukawen ngon ureueng nyang meugutée. Siat teuh hai, aci neueu abang pakon ngon gatai that. Hana tareubak geutanyoe. Gadoh that gutée jih. That troe-troe teuh. Jeulamé, 20 mayam. Buet watée malam, gutée. Boh iték tayue ruboh icrok. Tayue peugah sambai mirah, itapéh sambai ijo. Gata toto, tayue cok pingan, icok parang. Péng siat. Hai. Tanyoe boh bulée idong ka keunoe laba. Teuta uji, oh, tantang nyang bulée idong nyang kumis. Kana tahu that ka jak. Tantang sabe-sabe malam Lailatul Qadar nyoe, rukuk sabe-sabe. Hai mak hai. Mak. Hai. Coba pandang wajah suamimu, Mak. Tatap dengan penuh kasih sayang, Mak. Coba, coba tatap. Oh, ka awai geuh. Hai mak, neuuem sigoe-goe lakoe neuh. Nyang meunoe, eh? Neuuem sigoe-goe lakoe neuh. Nak sayang keu droeneuh. Pulang lakoe tuwoe keureuja, iseuôt, "Bèk ka uem hai, nyoe kuto." Ilôn adak kuto pih ku-uem. Tatuwah geuh. Lakoe geuh nak puléh hék. Ikheun lé até, "Bibi gata meutuwah that-that nah. Kapan-kapan maté keuh nah, beujeuet keu asoe syeuruga. Meunyoe puléh hawa keuh beubagah asoe syeuruga, beumaté bagah-bagah." Nyang meunan tayong lakoe teuh, bèk asai ka tana éh, pi, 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 pi. Pajan taéh uroe ka tamita raseuki, malam ka tadeungoe jimpép-pép. Na peue saya curhat. Ha, éh, meudeungoe pih. Keudroe ka icah, kon ka éh ju keudeh kon. Droeneuh si meunyoe lôn peugah bah, éh neudeungoe, neupreh kuat curhat bak ureueng agam laén. Ya ka. Hai. Watèe éh, éh, watèe peugah haba, peugah haba. Bèk watèe peugah haba neuéh, watèe neuéh ka neupeugah haba. Tatroe-troe teuh. Leubeh-leubeh lom nyang karu ngon lakoe nyan sampéng aneuk miet. Ieu lé-lé aneuk teuh, seutreh aneuk teuh. Bèk paké-paké keu aneuk miet, na deungoe? Bèk. Bèk sagai-sagai karu keu aneuk miet. Meunyoe peureulèe karu, pending lé saat. Ka saba lé hai. Bah teubiet aneuk miet lé. Pabila peureulèe nyak keunoe lé, empat jajan jak beulanja lé. Nyan barô meugui-gui teuk. Bèk meugui-gui keu aneuk miet, seutreh aneuk miet geutanyoe. Lôn adalah, lôn bak ayah tôh, bak dayah ayah tôh. Ilôn tugaih dayah pembinaan orientasi aneuk miet. Bèk neujak kalon gaya lôn dakwah. Watèe tasurvei latar belakang aneuk miet batat i dayah, jih icabot beuet hana ijamaah, rata-rata faktor nyang paleng besar, pikeran jih stres gara-gara ma ai, gara-gara ayah. Kasus jih bermacam-macam. Ma ai ka pisah ngon yah ai. Ma ngon yah ai sering geumeupaké keu jih. Jajah yah ai sering geudeuet ma ai. Ma ai hana geuseuôt sapeue. Sehingga aneuk leubeh sayang keu ma, leubeh sayang keu yah. Nyan rata-rata faktor, kon faktor péng. Meu'ah cakap lôn peugah, aneuk geutanyoe meumasalah i dayah kon faktor péng beuh. Nyoe peureulèe neugaris bawahi, faktor péng nyan 45%. 85% aneuk miet meumasalah i dayah, baik pendidikan formal atawa pendidikan non formal, rata-rata faktor keluarga. Maka jih watèe meupaké bèk keu aneuk miet. Bèk ikeu-ikeu aneuk miet karu, hana mupeue pih. Pulom aneuk dara tiep mantong-mantong gadis-gadis nyan. Rumoh teuh kama beudempetan ngon jih. Tameuklok ngon lakoe deungoe lé aneuk, stres aneuk jih. Jih nyang mita keuteunangan di luar, sehingga terjebak dalam buet nyang hareuem, hana teupeue, ha. Aneuk geutanyoe nyang batat-batat Banda Aceh nyang faktor rata-rata bidang keuluwarga, kon faktor ekonomi. Bèk jak peugah ekonomi. Meunyoe ekonomi rata dum ureueng gasien nyang laén. Mana goe alasan dipeugah lé mucikari nyan demi promek pane nyoe. Demi promek peubloe pukoe kubeue nyang kon. Kon gara-gara nyan. Ah, ma jih ka meumasalah ngon yah hai. Sehingga aneuk nyoe stres, mita keuteunangan bak-bak buet nyang reuleuh. Nyan faktor. Maka faktor jih rayeuk. Meunyoe ka meupisah geutanyoe ngon yah aneuk miet, korban aneuk. Ataupun ka meupisah ngon lakoe neuh, bèk neupeugah bak aneuk, teungoh cèb-cèb neuh. Neupeugah mantong mak ka geuwoe keudeh bak nèk keuh. Leubeh gèt meunan, keutimbang aneuk geutanyoe cèb-cèb, ieu yah ka meupisah ngon mak. Bèk. Peurumoh jeuet tamita laén, aneuk teuh cukôp hék. Kareuna bak peugah aneuk lawét nyoe kon na ju. Ci kalon ureueng nyang ka lheueh meukawen biet-biet geupeugah aneuk kok treb na. Awak nyoe nyang pura-pura ipeugah kok siat ka na. Ka memang meunan keuhidupan, ka meubalek. Ureueng geumeunikah, geupeugah khanduri walimah, malam peurtama geusahajakan beumalam Jumat, malam Senin geuwoe malam Hamèh, malam Minggu han geumeukawen, kareuna na geubaca kitab Fathul Izar, kitab silak-silak ija krong. Nan kitab Fathul Izar, silak-silak ija krong. Soe mantong nyang beuseutubuh malam Minggu akan melahirkan aneuk sarek. Jeuet keu pancuri. Malam Minggu. Han, bèk yo neuh, na haya ayu. Malam Hamèh, malam Senin, malam Jumat sagai geuwoe. Tapi treb sinan. Awak nyoe bèk mè-mè abèe ka lahé. Bai jak-jak dari Geumpang keudeh u Beuneuen ka lahé aneuk miet. Peudahai pura-pura, bak pura-pura peugah bak mayang-mayang. Silap. Man uroe nyoe, pane hamil lah ureueng. Hamil lé ureueng. Uroe nyoe dunia ka serba canggih, ka carông. Ka iteu'oh keudroe awak nyoe. Han patéh lôn peugah, meu'ah cakap beuh, jaroe 10 jak teuh ulèe beuh. Aneuk droeneuh, aneuk geutanyoe beusama. Bèk tapeugah aneuk geutanyoe lah, aneuk gob. Idéh i langèt aneuk nyan. Aci cok siat aneuk-aneuk dara nyang na i langèt uroe nyoe. Ba bak dokto. Keumudian yue survei siat. PRW atau kon? Masa PRW meunoe jak? Nyang peureulèe taneuk peugah peue ta, aneuk geutanyoe, konsep awal bunoe, jangankan induek jak balah jasa ureueng chik, jangankan inak peuseunang ureueng chik, meudroe han ék jaga. Lam meudeh ka hana beurbuat keubaikan keu ureueng chik, ka jaga droe mantong. Ilôn hana kupiôh meunyo hana neuwoe. Meunyo hana neuwoe, hana kupiôh dakwah. Barô piôh ka neuwoe. Nyan bak pintoe geureubang peugeusé bacut na jeuet teubiet ureueng. Nyan, bi rot. Jeuem poh 12.15. Meunyo neulanjut, kulanjut. Meunyo hana lanjut, kupiôh. Hai, jiôh tawoe ai. Uji niet baru tawoe. Jiôh that. Kiban? Oh, siap. Hana masalah sagai. Tak mita-mita keuling-keuling nyoe tapangga keunoe meunasah. Emosi. Oh, bèk. Bodoh. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Maka hai aneuk meutuwah, hai ayah meutuwah, hai adoe-adoe meutuwah, wa wassainal insana, nyan adalah konsep awal kebahagiaan seorang aneuk. Apapun aktivitas, niet peubahagia ureueng chik. Doa ureueng chik nyang mustajabah. Maka neukheun, geutanyoe mak watèe beungèh keu aneuk, hana geubi meututoe doa-doa nyang kasa. Sidroe aneuk miet patat, tayue jak sikula hana item, tayue jak beuet hana itamong. Kok patat jih, takubah i rumoh igeutuk adoe, takubah bak keudè icok péng bak suet. Nyan watèe patat biet-biet kah aneuk, lagèe binatang kah. Bèk. Doa mak teungoh beungèh keupada aneuk langsong mustajabah. Payah robah doa. Bibi kah aneuk meutuwah na ka that-that kah. Kumeudoa kah na beujeuet keu Presiden Jokowi. Mustajabah doa. Beujeuet kah keu alim ulama, mustajabah doa. Beujeuet kah keu polisi, mustajabah doa. Beujeuet kah keu doktor, mustajabah doa. Pakon? Karena doa mak teungoh beungéh mustajabah. Nyang kontrol bacut. Aneuk geutanyoe memang na dua boh model jih. Nyang peutama batat, nyang keudua hana batat. Aneuk nyang batat, aneuk nyang carông. Aneuk nyang hana batat, nyan aneuk tinggi-tinggi. Contoh kupeugah. Nyoe siat teuh dua boh. Nyoe dua boh. Sultan saboh, si Alfa saboh. Dua. Sultan nyoe memang geutanyoe lam kandungan kon ka hék teuh keu jih. Iglung-glung pruet teuh. Imeulawan, itinju-tinju, ka lagée McGregor lam pruet teuh. Sang-sang Khabib Nurmagomedov. Nyan ban lam pruet teuh, isipak-sipak teuh. Keudroe watée lahé iklik beukah haba hai. Nan tukang pakon aneuk geutanyoe iklik watée lahé. Nyan itôb lé syaitan na lé iblih bak lhong i. Maka jih watée azan geuyue azan keu aneuk teuh watée lahé. Na gadôh iblih. Geuyue kamat, geuyue azan bak piôh uneuen, neukamat bak piôh wie. Bék neukamat wie uneuen. Nyan, geuyue azan keu aneuk miet. Maka jih iklik aneuk miet watée lahé lam donya. Klik aneuk miet bermacam model. Na iklik aneuk miet lewat ship, ship, ship. Karena ayah bandar chip. Macam model cara klik. Na ayah klik kuah, kuah. Kadang ayah labeuk biasa. Adong ngon bruk-bruk. Macam model. Nyang gambaran jih keuneuk peugah, walaupun kon. Nyang jeulaih aneuk miet meunyoe iklik, nyan teutap na itôb lé iblih inoe bak lhong. Maka geuyue azan, geuyue baca doa-doa nyang ka masyhur dalam syariat. Ka, i Sultan. Si Alfa, watée masa lam kandungan sang-sang hana hamel teuh jih. Iduek keudroe, meumeuketek itan. Geutanyoe tajak lagée biasa yue. Meuseu ngon Sultan meunoe pih teuma keuieng hai. Iglung-glung. Ban lahé keunoe lam donya, Sultan ka meuri rayeuk, si Alfa ka meuri rayeuk. Bai beudôh éh Sultan beungoh nyan, icok luweue ibuka ju cré itoh nyan lam piréng, lam pingan kuto keudeh. Lam pingan kuto itoh nyan. Geukheun lé mak, "Hai neuk, bék katoh ié keunan." Ibeudôh toh ié, icok sikin itak-tak meja. Itak gosen pintoe. Na saja buet. "Hai neuk, bék katak-tak gosen hai." Ipeuduek sikin, icok polpen atau spidol, jak cét-cét bintéh, rrrr, igamba-gamba mak teungoh meupaké ngon yah inan. Keudroe ipeuduek spidol, na ieu si Alfa teungoh imaén ideh bak kama, ideh bak trah, bak halaman, mak i gitu. Hai Sultan, peue ka gitu adoe keu nyan? 3 minggu sagai beda dua keuh. Ka eu pupuk mata lumiek. Nyan tanda aneuk geutanyoe carông. Tatham toh ié, itak kosen. Tatham tak kosen, icét rumoh. Tatham cét rumoh, igeutuk adoe. Nyan tanda otak IQ aneuk geutanyoe carông. Meunyoe si Alfa jih, meuseu tanyoe tajak u glé. Tacok si Alfa, tapeuduek ju inan bak trah rumoh. Tacok mainan saboh, tapeuduek ikeue. Tawoe geutanyoe jangankan jak sipak, meuicok tan. Bai eu tanyoe dari jiôh, ai klik. Reuncana ineuk klik ka bunoe ka, mah na pat iklik. Nyan tanda aneuk geutanyoe hana carông jih, hana cerdas. Maka bék risih geutanyoe ngon aneuk miet batat, teungoh cém-cém, bah batat di keudè. Nyan masjid nyan. Ijak aneuk miet, ijak seumbahyang Jumat, ijak seumbahyang jamaah, bék neujak peucrok-peucrok aneuk miet. Bah beumeunan di keudè, karu, kiban karu aneuk miet. Ma geutanyoe nyoe nyang seumbahyang-seumbahyang uroe nyoe ka awak peukaru-karu gob jameun nyoe. Ai geutanyoe nyang jak-jak taraweh uroe nyoe ka awak peukaru gob jameun na. Watée tasujud ngon meunoe tapeugah seungkée, ya. Watée sujud ngon muka ngon bak seungkée geutanyoe. Tapi uroe nyoe ka tajak taraweh keudroe kan, ka tajak Jumat keudroe kan. Aneuk miet meunan cit, meunyoe ubeut kan taparoh, watée rayeuk tatanyong, pakon na kajak Jumat? Hai kée, dari ubeut kan ka geucrok. Hai, dong di sampéng aneuk miet hana peue-peue jamaah, nyoe peureulée neuingat. Nyoe geutanyoe nyang rayeuk. Ka, nyoe huköm, nyoe aneuk miet. Nyang geutanyoe dong di sampéng jih, teutap na fadilah jamaah, 27 deurajat. Makna 27 deurajat, saboh rakaat taseumbahyang jamaah, nyan lagée 1000 boh rakaat seumbahyang ureuëng nyang hana jamaah. Nyan makna 27 deurajat, kon lagée nyang uku suhu. Meunan mungken teuk suhu deurajat Celsius, kon. 27 deurajat jamaah, Saboh rakaat seumbahyang geutanyoe seucara beurjamaah, nyan lagée seumbahyang 1000 boh rakaat ureuëng hana jamaah. Nyan makna 27 deurajat. Tadong di sampéng aneuëk miet. Di sampéng aneuëk miet geudong lom ureuëng dewasa, aneuëk miet bak teungoh. Na gadôh fadilah jamaah? Hana. Ék bateue jamaah? Hana. Nyang han sah, aneuëk miet igilho geutanyoe. Iék ateueh geutanyoe. Tahamal aneuëk miet, tagendong aneuëk miet. Oh, na iék, nahnu nahkumu bidzawahir. Huköm fikah nyan geuhuköm seucara lahé, keucuali neujak cok boh lolo aneuëk miet, neujak kalon bak ujong nyan na iék. Man pajan tajak meu'ah, pajan tak jih boh lolo aneuëk miet. Ka, uroe nyoe masalah jih. Masalah jih, masalah jih deungoe, peugah. Bék enteuk, bék lé karu aneuëk miet. Aneuëk miet karu, kiban karu. Ka, masalah jih nyang paleng peugah. Nyoe ureuëng jamaah. Nyoe huköm. Ayo, nyang ka tapeugah lé, nyang ka tateupeue. Meunyoe hana teupat enteuk huköm lagée nyang ka beulaku dalam gampông nyoe. Ka. Nyoe jamaah. Ka, sa, dua. Nyoe imum. Jamaah pertama, jamaah kedua. Pakon na jamaah nyang keudua? Kareuna i sampéng jamaah phon ka geupeuduek pageue. Nyan ka geupeuduek pageue nyoe. Ureuëng hana geudong bak i sampéng pageue, blah deh pageue, tapi geupeugét sah jamaah nyang keudua. Nyoe saf nyang keudua nyoe, nyoe hana fadilah jamaah. Muphom? Fadilah nyoe, jamaah nyang keudua, saf nyang keudua nyoe hana fadilah jamaah. Pakon? Kareuna ka putôh, ka putôh jamaah. Leubeh gét geudong, nyoe ureuëng phon, nyoe ureuëng keudua, saf peurtama. I sampéng ureuëng nyang keudua pageue, geubeudôh ureuëng nyang keulhée geudong i sampéng pageue. Nyan teutab itisal jamaah, hana putôh jamaah. Keupeue tajak peucrok aneuëk miet? Aneuëk miet karu tinggai tapeugah, bék karu-karu neuk beuduek beugét. Nyang meunan. Oh, keudroe na ié-ié aneuëk miet, pane ié. Maka jeuet taba aneuëk miet keunoe masjid, tapeuseumanoe ilée. Tapeugleh, taboh budak-budak, tapeurapi, taba teuk masjid. Bék iwoe jak keumukuk pih neuwoe keunoe masjid. Nyang ka salah surah. Nyang meunan cara jih sambilan tapeurunoe tarbiyah keupada aneuëk. Nyan huköm fikah nyang lôn teupeue. Yo, seukeudar nyan seubagai bandingan. Huköm teutab beurlaku lagée nyang ka beurlaku dalam gampông geutanyoe. Ya, meunan. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Ho ka trok? Keupeue tujuan tadidik aneuëk miet dari ubeut? Supaya watée rayeuk dia kenal siapa orang tuanya. Soe ureuëng syik jih, soe mak jih, nyang teuh aduen jih, nyang teuh adoe jih. Batat, bah beubatat ikeudeh. Nyang penting jaga, bék keuluar daripada koridor syariat Islam. Nyan nyang peurtama mak, wasiet Luqmanul Hakim, ridallah ma'a rida walideh. Keubahagiaan geutanyoe aneuëk sangat teugantung bak rida ureuëng syik. Nyang keudua, nyan barô dua boh. Kasih bang ah. Hah? Nah, dua droe. Ai, kau meunan. Nyoe kan kaseb nyoe. Abang pi ka sakét pruet tangoe. Hah? Poh 3. Cuba. Wah. Bèk. Geupeugah, yue mita dan baru saboh teuk inoe. Bèk wah. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Pesan yang kedua. Ada hai lé pi kutakat biu teuk. Hai live pih na empat oh. Untuk neukalon lom bak YouTube bak Kawasti TV. Bèk gadoh nak buka artis TikTok. Nyang inan buka anda bak Kawasti TV. Nyoe thon-thon pane oh. Caleue. Ha, lagèe nyan bèrèh thon. Memang meunyoe ka keunong thon caleue badan-badan teumangat teuntang. Memang inan keulebihan jih. Ya. Meunyoe ka keunong thon caleue, ya, meunyoe bak ceuramah, ya. Memang meunan. Lôn sering keunong thon caleue. Saya ka tapeugah haba bak thon caleue, ya, meuri ju teuntang. Pikiran-pikiran teu fresh. Ada meusti inoe lheueh dakwah inoe tawoe ju kan, seudeukah-seudeukah hana geujok jeuet sit. Nyang ban meurasa. Nyan meunyoe thon caleue. Maka jih thon-thon bak dakwah nyan nyang bèrèh-bèrèh cok thon. Bèk thon na bak dakwah lagèe tapeugah bunoe. Lheueh tapeugah haba inan batuk ku-ku su-su hana teubiet lé. Lhèe uroe han ék tadakwah. Pane nyang meunan, nyan ka lagèe tapoh balek nyan, tapoh beumaté ka ju keudeh pun tapoh ngon thon. Hadirin hadirat, kaum muslimin. Man lôn, awak sound memang luar biasa. Lôn lakée meu'ah memang. Kadang kekurangan lôn, kadang lôn peutreun kuweuet. Nyang kuweuet. Kecuali taduek, meunyoe taduek nyang meunoe sound hana peutreun-peutreun. Memang ureuëng droeneuh ka lheueh neusetel sigoe nyang ka beureh. Ya, beuna. Nyoe lagak that. Hadirin hadirat kaum muslimin, hai man meuseue pane ék damai na trok 2 jeuem meunoe sabe-sabe nyoe. Neucok talom ta teka pataku ju deh. Ha, meunan. Pasti lôn meupeutreun kuweuet. Ha, kuweuet. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Pesan yang kedua. Ya bunayya, wahai aneuk, aqimus shalah. Peudong lé gata seumbahyang. Karena saboh watée takeubah seumbahyang 80 thon lam neuraka. Geupeugah dalam saboh riwayat, siapa saja nyang keubah seumbahyang karena aktivitas dunia, bak harkat, bak jak u blang, bak jak u glé, bak jak u laôt, bak mukat dan segala macam, tinggai seumbahyang. Saboh watée tinggai seumbahyang, 80 thon lam neuraka. Man? Siribée, siribée. 1 bandeng siribée. Man kali ju 80 kali siribée. Padum ploh thon, padum ploh ribée thon ka geuadeueb lé Allah Taala. Maka neutanyong, "Ma salakakum fis saqar?" Apa yang menyebabkan dirimu ke dalam neraka yang begitu dahsyat? Meuawak kafé jih, hana ikeunoe. Maka itu, oh, lôn kon ureuëng seumbahyang lam donya. Maka droe keuh nyang muda-muda ilée phon. Watée jak keureuja, cok ija seumbahyang sikrek, bajée saboh, culok lam tah. Ma hana tapakek luweue dalam teungku hana peue-peue, hana. Sah seumbahyang, sah. Mai beudôh syahwat, hana bateue seumbahyang, keucuali ka ibeudôh sigoe saho. Meunyoe mantong bak poros droe, iyup wateuh, iyup wateuh, nyan hana kira geurak. Teutapi meunyoe ka sigoe saho lagée moto hana timang setiur, nyan nyang ka masalah. Jak seumayang ju, man kuto bajée teungku, hana peue-peue kuto, nyang peunteng bék meunajih. Hana peue-peue kuto. Nyoe meuteun lagée nyoe takeureuja nyoe kon ka kuto bajée teuh, ka iteubiet reuôh teuh. Na sah seumayang? Sah. Nyang kuto gohlom teuntée meunajih, nyang ka meunajih ka pasti kuto. Nyang han sah seumayang kon pakaian kuto, tapi pakaian meunajih. Geutanyoe tajak keureuja ngon bajée kuto nyang taseumbayang, sah, sah. Ya ateueh tanoh tasujud tarukuk, sah, sah. Seulama inan bak tanoh nyan hana najih, hana kotoran, sah seumbayang. Cukôp simpel dan mudah untuk tatem seumbayang. Nyang peunteng tôb aurat, cok luweue peuék ju ya ateueh pusat. Bék yue pusat. Kareuna meunyoe luweue yue pusat eunteuk lagée aneuk muda seumbayang lawét nyoe, nyang meunoe seumbayang, eh. Allahu Akbar. Kali rukuk. Nyan bajée-bajée oblong nyan. Bajée dalam tan, rot noe lé phon ka deuh pusat. Kareuna bajée oblong libah. Bajée oblong libah ka rayeuk takue bacut jih agak-agak kundo meunan kareuna seuring rintak-rintak lé ma aneuk miet rumoh. Bak rukuk nyan. Sami Allahu liman hamidah. Nyan phon lé jaroe ju lé phon. Nyan ka bateue seumbayang kareuna geurak mutawaliyah. Biasa jih ka meunan. Sami Allahu liman hamidah. Nyan cok luweue. Peuék blah nyoe. Nyan peuék blah wie. Nyan peutreun bajée dari likot. Nyan mak nyoe dua goe baru rukuk. Nyan ka bateue seumayang. Atawa watée tarukuk deuh krokodil dari likot. Tantang luweue kaiha habah buya meunan, kareuna luweue dalam krokodil keunoe. Tantang keunoe habah, nyan ka bateue cit seumayang. Maka jih pinggang luweue nyan ya ateueh pusat. Ya ateueh pusat pinggang. Baru seumayang, nyan hana peupuléh atawa bajée salang keutat. Maka jih awak droe nyang keureuja-keureuja, pat mantong nyang neukeureuja. Peue jak mukat, peue jak keureuja keudeh u Jakarta, atawa na keureuja-keureuja di Jakarta kadang lawét nyoe lagée haba nyan cit. Na model keureuja, tanyoe kon dokto tapi jok-jok ubat keu gob. Tapi kon dokto. Tapi peubloe-peubloe ubat. Tapi kon dokto. Man neubayang kon dokto peubloe ubat keu gob. Le that dokto mendadak tu. Nyan woe keunoe bangga keudeh lom, ék moto Innova. Geuntôt. Habéh hayeue hai. Hana kupeugah inoe beu ku. Hana galak ku. Hana payah nak kuak peugah tadi. Beu ku ilôn tata meunan. Enteuk kan peugah enteuk, ni na ku ka geukheun keu awak tanyoe, dah tanyoe inam buet ti. Hana, keu beu ku peugah. Hana peugah aju. Pokok jih hom nyan, teuseurah bak droen lah, kiban nyang jroh lah. Ya, meunan. Ya, meunan. Na deungoe? Na deungoe? Bék tanyoe buet mukat-mukat gak cangkôi, ka tajak jok ubat keu gob. Nyang pungo gob ha, keumah keu. Na muphom? Hana muphom? Sabab lawét nyoe, ya, ka na ubat-ubat oplos dum. Ipeubloe ubat oplos. Lagée contoh di oplos Komix deungon Bodrex. Racun itu memabukkan, haram hukumnya. Persis lagée awak oplos breueh. Na kalon oplos breueh. Breueh hareuga 20 ribée, oplos deungon hareuga 10 ribée. Lheueh oplos, peubloe hareuga 15 ribée. Nyan oplos ikheun. Ya. Oke? Ka. Man, enteuk nyan kembali kepada konsep awal. Nyoe peureulée peukejelasan nyan, enteuk tapeugah lom. Pokok jih, ilôn hana kujak ponis nyang brok keu gob, oh, kulôn hana galak aku. Terlalu suci, até nyoe terlalu bersih untuk kita kotori buruk-buruk zan gob, oh, tu. Hana galak geutanyoe, sabab geutanyoe ka meunan keu tabiat. Asai ka kaya gob, nyan peue han kaya, nyan ka awak mukat kulkas. Pat kulkas tabloe Pajero? Bék-bék, oh, ka kaya gob, peue han kaya, nyan keumpéng judi, nyan keumpéng narkoba, kutamba keu ipa keu lam krueng geumpang keudeh. Asai ka kaya gob, ka brok zan keu gob. Meubék, oh, hanjeuet leubeh jih. Mau jih kiban lé awak droeneuh. Beususah lagée geutanyoe mandum, ah. Sehingga watée meubantu, watée ka meuseupet hana tadong peugah pih meunan. Neubantu lôn, peue ka lakée bantu droe keuh, lôn pih susah keuh silagée mai keu kah meunan. Bah beukaya keudeh gob. Adak tajak bak janda singoh ka na moto-moto ngon teuh. Ka meunan jih, nyoe mandum gasien. Sabab nyang brok zan geutanyoe keu gob, kuhek teuh, nyang kupeugah teuh ukeue saat teuh masalah dengki nyang bék. Nak jeuet keu ubat. Paham? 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 Maka jih lôn peugah bunoe dari awal, harta haram itu sangat gentayangan. Hati-hati. Ka, woe bateue. Pakon lé Allah Taala geujaga beutôi-beutôi that seumbahyang nyan. "Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar." Seumbahyang nyoe iteugah geutanyoe daripada buet mungkar, iteugah geutanyoe daripada buet-buet nyang keuji. Man teungku lôn na kuseumbahyang, tapi akai brok gob pakon peue salah ayat. Ilôn seumbahyang na, tapi mabök pih na, meujudi pih na, meuinong pih na. Berarti ayat nyan hana beutôi, meunan? Kon ayat hana beutôi, seumbahyang droe ka hana béreh. Syarat hana sép, rukon hana béreh. Maka jih hana sempurna. Watée hana sempurna, seumbahyang na akai lagée that. Sidroe ureuëng inong na seumbahyang, tapi buet deuet-deuet lakoe, nyan tanda seumbahyang gohlom sempurna. Rugoe ureuëng inong geuseumbahyang tahajud, seumbahyang duha, geubaca Yasin, geubeuzikir keupada Allah, geumeuseulaweuet keu Rasulullah, geuikot majeulis taklim, la thawaba fiha, hana geubri pahala bak ibadah nyan, meunyoe lakoe sakét até geupeurumoh. Paham? Paham? Maka beuseuréng-seuréng meudoa bak Allah Taala. Peue sigoe meudoa keuneuk peunutôp deh. Hanjeuet lagée nyan, eh? Rencana keuneuk peusigoe ngon peunutôp, Ustaz nyoe. Awai that usoe rahsia. Beuseuréng-seuréng meudoa bak Allah Taala. Salah saboh doa jih nyang seuréng tabaca, mak, sebagaimana geupeugah di dalam kitab Kifayatul Azkiya. Peue neupeugah dalam kitab Kifayatul Azkiya, pernah pada satu ketika Nabi Adam neupeutreun keunoe bumoe. Neulakée sikrek doa bak Allah Taala, "Wahai Allah, neupeurunoe sikrek doa keu lôn, nyang seulamat lôn inoe donya, seulamat di akhirat." Maka saat nyan lah geupeurunoe doa lé Allah Taala keupada Nabi Adam, "Wahai Adam, katakan olehmu, Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Nyan geuyue baca tieb-tieb lheueh asa, tieb-tieb lheueh suboh. Soe nyang tem baca doa nyan lheueh seumbahyang suboh ngon lheueh asa, maka dipastikan di donya nyoe bahagia, di akhirat pun insya Allah akan bahagia. Dan di dalam riwayat nyang laén, geupeugah lé Rasulullah, "Aksiru, peuleueh olehmu, wahai mereka itu akan berselawat kepada Rasulullah." Salah satu jih adalah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Dan tameudoa lé gata beumudah raseuki. Toh doa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, wa bita'atika an ma'siyatika, wa bifadlika amman siwak." Alèh nyan neukheun lé Rasulullah, meudoa lé gata beuseulamat iman. "Allahumma ja'al akhira kalamina wa liwalidina wa li ustadina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah." Doa basa Arab apa meudoa keudeh? Bèk neubi ya Allah beugöt padé lôn ilang. Neubi ya Allah beubèk pajoh padé lôn lé tikoh. Hana bèrèh meunan doa. Doa harôh ngon basa Arab jih. Neubi ya Allah beuleu göt lagot kidée lôn. Padahai nyoe meunan meudoa. Meudoa ngon basa Arab. Ha, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama." Neubi ya Allah aneuk lôn bèk patat-patat. Maka jih trép that teurimong ngon basa Aceh meudoa. Nam phom cupo. Nyang meunan kon meunan teungku hai lôn kon. Han ék lé cit lôn, lôn kumeudoa beumaté ku kudeh. Bèk droe meudoa maté, meudoa keu nyan ju mantong. Na meurumpok péng BLT dua kali lipat. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Mak, ureueng seunantiasa lam ibadah, pikiran teunang, mak, até teuntram, aci han patéh. Eunteuk, nyang muda-muda nyoe mungkin sika hék that, ha. Dan doa bak Allah Taala beuseuhat sabe-sabe, Allah curahkan kebahagiaan kepada mereka. Dari baroe ka jra geupeusiap teumpat nyoe. Lagèe haba nyan cit eunteuk lheueh acara meunyoe na ureueng meuninggai ka jak kueh kuburan lom awaknyan. That jai buet ih. Beda memang gampông nyoe. Inoe kueh-kueh kuburan na peureulèe gampông gob. Kana lam khusus keu awaknyan, ata tayue rajah. Lam teurajah. Cangkôi teurajah. Soe-soe nyang meuninggai, langsong ijak nyang muda-muda nyoe, jak kueh kuburan. Nyan alat-alat peukakas untuk maté nyan, na bapeuen nyang ka disiapkan. Trok bak minyeuk-minyeuk ték sigala ka ték nyan ka na ipeusiapkan lé aneuk muda. Man putra lom nyan. Nyan nyang bèrèh, pakon bèrèh aneuk muda, ka na ma ngon ayah bèrèh, peurangkat pih bèrèh. Maka jih awak nyang bèrèh. Nyoe hana pane na, ka ilakèe ID mandum. Nyoe, mak, soe kueh kuburan gampông nyoe meunyoe kon awaknyan? Man teungku kiban huköm tanyoe kueh kuburan hana teuingat teuka maté? Nyan bangai. Nyan robah nyan. Kueh kuburan na pahala, na nilai ibadah. Watèe takueh, tabayang-bayang, "Ya Allah, andai kata nyoe lôn ikueh lé gob kiban." Nyan beuseuring meunan, bèk gadôh kajak hi inan. Lam uruek. Bèk adoh jak khém-khém inan lam uruek. Abéh panamah tarek maknum. Abéh maknum tarek mil. Bèk meunan. Beuteuingat keu maté, tahayal, tainsafi, tasadari. Teungoh takueh-kueh uruek nyan. Ya, nyoe andai kata meunyoe lôn maté kiban. Lôn pasti keunoe cit. Ureueng nyoe lôn kueh kuburan gob, singoh awak nyoe ikueh kuburan lôn. Nyan meunan, beuh, robah bacut. Nyan buet gét nyan. Nyan beuteudong ata nyan. Andai kata singoh awak droe ka tuha, beudilanjutkan lé aneuk muda nyang laén. Ka tuléh bak harta warisan ata nyan. Wasiat ka tuléh nyan. Nyan buet gét nyan, buet mulia. Bèk sampoe singoh di gampông maté teungku imum, hana teungku imum lé. Lagèe gampông lôn. Peunan na jôh-jôh contoh. Lôn meuninggai bapak lôn uroe nyan, entai noh hana teungku imum lom. Keudroe nak boh lôn, ilôn hana cita-cita kujak beuet beujeuet teungku imum. Ha, tu. Gak tahék tengok jeuet keu teungku imum. Tiep uroe saat ka teutek luet-luet lam leubo gob. Gadoh peugleh ék gob. Peue mangat that jeuet teungku imum. Kaji 200.000, 8-18 buleuen sigoe jôk. Alèh diupat tu lom lé ureueng, pane na teungku imum lawét nyoe, Honda ka na. Nyoe Honda tok neukalon, silop na neukalon. Silop lili keunong, meunyoe ujeuen limong neuk neukaki keudeh ukeue. Kiban lôn peugöt? Kon hana yum, kon hana pahala. Aci baca kitab Siyarus Salikin mantong. Jilid nyang pertama, bab imam. Rayeuk keulebihan imam nyan, ubé raya pahala. Karena ladôm ureueng han item, salah satu jih contoh lôn. Ilôn han tem jeuet keu teungku imum. Han lôn teujeuet. Keucuali singoh bak saboh saát hana lé ureuëng gampông nyan. Nyan barô kuék lôn sidroe ku. Sidroe ku aju inan, zakeuet fitrah keu lôn. Mandum-mandum keu lôn. Maka jih mak, aneuk droeneuh nyang ka na jok u dayah beuruntung mak, beusyukur that, hana patéh. Kapan-kapan singoh na jak beuet u dayah 7 thon, 8 thon, iwoe u dayah. Beda jih suasana gampông, ureuëng nyang na iéleumé ngon hana iéleumé. Beda that. Maka ayah watée ka trok keunoe gumpang nyan ka keunoe patu pacok ka lam bak drien. Nyoe, ayah tahu kan, asai ka trok keunoe gumpang nyan ka keunong ju patu pacok nyan geuba ju lé ureuëng nyoe lam bak drien geucita lé ureuëng inoe bak lôn. Keu soal beutôi hana, ilôn pane na uteupeue ngon cerita. Man pane mungken gak peungeut nyang balek. Han lheueh teuh. Hai mak, pakon hana neuwoe droen? Hah? Peue urusan nyoe jeuem ka jula nyang mata ramé-ramé lagée nyoe. I ujeuen meutuwah nyan pih ka i hambo ju beutiga meunoe kan. Ilôn mak hana jih ilôn. Ilôn lôn meudoa, teutap lôn meudoa sikrek sigala dakwah. Kon lagée geupeugah lé keuchik. Ilôn teutap meudoa, "Ya Allah, jika memang dakwah lôn beumanfaat keu hamba Droe, neubi, bék neubi ujeuen. Meunyoe hana manfaat, ya Allah, neubi beuraya ujeuen beugagal bék jadeh dakwah." Lagée nyan. Meunyoe ujeuen ka keu ujeuen, meunyoe hana ka keu hana. Meunyoe ujeuen hana jadeh kuduek keudroe, kujak-jak kupiep, piep rukok keudroe ku. Aneh na jih-jih that jih. Nyang meunan. Jadi tanyoe bék tapaksakan keuheundak, tajak boh-boh payong, tapike han bulut. Ka jeuet ya. Mak, keusimpulan. Adak mantong neuduek pih kucok keusimpulan. Kareuna lôn jiôh lôn woe mak. Adék pih rumoh sidroe. Nyan. Keusimpulan. Nyoe kiban tatrép keusimpulan man bahan dakwah lom abéh. Taneuk peuabéh nyang bahan dakwah hana muphom cok keusimpulan, nyoe ka serba salah. Ka kheueh ka jeuet inoe man, mohon maaf atas segala kekurangan. Ka jeuet, hana keusimpulan lé ka abéh. Nyoe na teuingat ka keuh teuingat, meunyoe hana ka keuh tan. Beuet jaroe meudoa. Beuet, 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 beuet. Na neubeuet peue hana? Beuet, beuet, beuet. Kasih nyawa. Ipak ipi kuweh that mangat. Kiban ku keuchik ka jeuet, ku keuchik. Ka jeuet, ah. Ka jeuet nyoe, mak. Keusimpulan, mak. Yang pertama. Ka kheueh lah, mak, nyoe hana keusimpulan lé ka beuet. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bagah. Hai, bèk, bèk peugah wok, hai. Bèk peugah cagok, beuet jaroe meudoa. Nyoe singoh hana jak lé keunoe. Kasih mau, nyoe keuneuk lheueh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma fa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa liwalidaina wa limasyayikhina wa lizawil huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa liwalidaina wa limasyayikhina wa lizawil huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika. Allahumma ma razaqtana mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhibbu. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan, mungkin na tutur kata yang tidak berakhlak, yang tidak beradab. Mohon maaf sebesar-besarnya, peue nyang lôn sampaikan beuna manfaat pribadi lôn, bermanfaat kepada seluruh jamaah sekalian. Akhirul kalam, as'adakumullah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenar jih nyoe kok hék, kok phét lôn tôp, tapi apalah, saya terpaksa harus menutup. Jumlah sumbangan daripada para jamaah ataupun pengunjung dakwah, 2.850.000 rupiah. 2 juta.